N pensa, N pensa paga kuza pa nu foi brindi yo. Un brindi ku un aguinha. Ka ta brindadu ku agu? E, ka ta brindadu? Pamodi? Ka sabe. Nah, ta brindadu sim mo. Ainda djobe algen na oiu, bu ta kridita na kes kuza la? Djobe na Não, oiu ta pa. fladu munti kuza, N ka sabe. Ai, amo, N kada ka un ta da sabe. di sel. Ainda, bo ka ta bebe, não? Algen, por exemplo, mi ó ki nhas amigus, algun asi na kuza sta brinda, mi N ta fika sen brinda pa un si N ka ten un Mas es kuza. ka ta dexau brinda ku Ese agu? es ka ta dexa-m. Dexa trosa. Juro. Ka bu ta sta senpri na, na festa. Es ka ta dexa-m brinda ku agu. Fogo. Mo ki algen. Às vezes mi obrigadu poi un kuzinha asi na kopu só pa ingana. Yeah. Tipo, mesmo ku ka ta bebe. Yeah, então põe cozinha na copo só para enganar, ok. Aí imagina se os amigos tudo tá fumar. Ah. tá pôr um bilhetinho, só para fuma, para se flamar. Não, só para fumar, só para aguentar. Só para aguentar. Só para, só para tocar, né? Yeah, mas ainda por cima volta se na atividades da noite, sempre yeah. na, na o trabalho basicamente na tem festa, fácil na acesso, eventos. Aquelas coisas, não? Tem muito fácil acesso, ainda por cima boca tá bebe. Mo ku ta aguenta isso? É fácil pa bo? É difícil? Acho que é um kuza manera na fo nunka N xinti atraídu pa bibida nunka N tive vontadi bu sa ntende nton se kalhar sin ka ta faze-m ka ta faze-m ninhun diferensa. Nunka bu xinti kes senas Por ki exemplo nunka nunka N poi un sabinha asi pa N fika loku nunka Pa faze son pa N sprumenta bibida N tenta panha kel gustinhu pa un é si. Nta, si, si Ah, un kuza. Experimenta poi si bu Si, an experimenta bebida, tipo, ka na noite si, an experimenta si, Ah, tipo, so sem, por- sem batoka. Bai experimenta bebida pa un assim ta, si ta dan kel vontade di ó kin sai ku nhas amigos pa n bebe, ma Nada, nunka ka, ka consegui, bate. ke, eu gosta di nha sumo, gosta di água. Suminho. Yeah. Não, mas é estranho eh, bu sta num área de kel. Quer dizer, é ka estranho. É, pamodi normalmente pessoas que ta bebe sempre Ta txeu bo é stranhu pamodi bu sta la, mo ku ta divirti, é prisizu pa el divirti. Ya, na inísiu munti algen ta fla-m, bu ka ta bebe? Munti algen ka ta kridita, ta fla-m, nah, ka ka inposível, ah, ka pusível bo bu sta la ta toka ku tudu kel enerjia ku ta sta la, bu ka ta bebe. Ta fla, nau, N ka ten vontadi di bebe mesmu, às vezes, tipo, na inísiu era más, oji en dia, tipo, sta más trankuilu, oji en dia ten mutu más algen ki ka ta bebe, ma na kel ténpu kantu N kumesa ta toka, se kalhar nos era un, dos DJ kontadu si na dedu ki ka ta bebeba. Ainda más num kuza ki bu, bu talvez abordagem pa um kuza profissional també É, é, não, é, claro, que, pamodi é, às vezes se calhar pessoas está sempre pode ciente, ser não sei. DJ, mas mesmo assim esse, esse, esse ka ta leba tão a sério para falar assim, não, tem que estar cuidando da minha cabeça Yeah. para não ser a longo prazo um DJ sem querer levar aquela coisa ali a sério, sei. Yeah, yeah. Não, depois também. E te ajudou na txeu coisa, só para te acordar aquilo outro dia tranquilo, Yeah. bu- mesmo no trabalho. Pô, mas é um trabalho, por exemplo, É um trabalho, a, a yeah. mim, mim tá toma assim, mim tá sendo à noite, mas mim tá sendo a trabalho, se alguém tá vai divertir, sabe? Por isso que às vezes não tá bem, tá ficando em canto, não tá tocando, assim, tá a casa. Pô, um coisa, eu não sei com meus amigos um dia, para no baú é um DJ, um gosta também de outros, ou outros DJ tá toca, ou vai para uma festa assim aleatório. Yeah, aquele dia não estava a divertir, mas agora quem tá sendo à noite, quem está a toca, não tá sendo mais focado. Esse teu lá, tipo, Tá sendo tipo parado. como um trabalhador mesmo, sempre, pô, aquele é quem é trabalho. Então é assim que tem que estar olhando. Yeah, fogo. Yeah. É que só sei, é que às vezes já, tá divertir na meio. mas Alguém tá falando, Aquele ah, dia eu- divertimento é muito menos que sim sei normal. Sabe? Yeah. Pessoas às vezes que hoje tá falando, ah, essa, vou, vou, vou trabalho, sou, sou festa, sou festa. Vou sempre na paródia, mas é aquele que vira. Yeah, é verdade. Yeah, não, é bom, é bom hoje, tipo, acho que isso tá, começa a surgir jovens na Cabo Verde e tá, começa a tentar para uma área não tradicional e fazer de forma tipo bem feito, isso é? Yeah. Tipo, durante o tempo teve sempre DJ, teve sempre músico, mas botou é tipo, tio tá chegando a uma certa idade, botou falar, ora eu, abo, ou depois eu tô outro tá, tá de alguma cena, tá, botou é falar, mesmo tipo a nível financeiro que tá conseguir aguentar essa cabeça, para nunca se ele como um, um coisa de, não, mas menina só sabe no mundo, aquele você nível, entende? sim. Já, já não teve filho ali, já não teve aquele outro ali, já mancha, já come, bebe. Então depois chega fim de vida, eu falo, porra, eu podia ter uma carreira, você entende? Sim, sim. Em termos Tá, de chama- aguenta a cabeça. Antigamente, tipo, que até consegui separar o que, que, que esses dois lados. né? Yeah. Principalmente, às vezes também família, amigos que te ajudavam. É tipo, yeah, oh, o trabalho é, é toca, oh, você sabe, o que te trabalha. Yeah, não vai- não vai numa realmente, passa sabe. realmente, se o ajuda, nós não gostamos de trabalhar, bom, não está fazendo coisa que não gosta. Você Yeah. entende? Então, tipo, levanta, vai fazer. É diferente que você tem que estar a trabalhar para ter aquele fim de mês, você entende? Ou para o. É que aquele coisa ali, gosta que é aquele que trabalha com querer fazer, mas tem que estar fazendo. Pamo na fin di mes se non konta sta pesa mm Nton é diferenti, nos nu ta ba faze un kuza ki nu gosta, un kuza se kalhar ki nu sunha ku el, apezar ki mi, por exemplo, txeu algen ta ben toka, ma mi nunka N sunha ser DJ sos. No? Nunka, nunka. Nha sonhu, as ves N ta te fla, N ta fla txeu bes ma mi N sa ta vive tipo sonhu di nha pai. É ka forsa-m a nada tanbe, é ka forsa-m ser DJ nen nada, ma é tudu, tudu kuzas ki mi N ta faze oji en dia é tudu kuzas ki nha pai Ok, então, Gostar di faze então, kuzas então ki kria espera nu faze. da um, nu da um backtrack la, pamodi nu começa assim, minis, bem-vindos a mais um Converso, que li foi só intro, DJ Hebraico na casa. Intro louco, hã? Intro louco, sim, mano. Não, conversa normalmente é assim, às vezes pessoas até às vezes tá chateia comigo, pô, Carlos, cala a boca, deixa alguém papia. Mas, minis, é coisa é conversa, ou se conversa não tem pelo menos, não fala um cozinha. Mas é um coisa assim, um início, meio e fim, embora não goste de dar uma história, um un linha, un kronolojia di vida di pesoa yeah. i dentu di kel nu ta ba ta partilha kuza na kada époka, pa fika más yeah, natural, más yeah, exatamente. Mais fixe também. Di ki un kuza txan fla tudu. Sim, tudu yeah. pergunta, resposta, pergunta, resposta, pergunta, resposta. Portanto, é ka ten un linha di undi ki konbersu bai bai. Então, yeah, nu ta volta un bokadinhu pa pa bu infância, undi ki bu nasi i mo ki foi bu infância? Ami N nasi na São Vicente. Ah, pensa era San Nicolau. Não, a mim, a mim de San Nicolau. Não sabe ali minha confiante. Mãe, minha mãe tive um parto de risco, a mim oh. foi de cesariana, aquele tempo de San Nicolau, que tinha condições, então minha mãe acaba para para bater na São Vicente, eu nasci na São Vicente, por isso que não tem uma ligação com São Vicente, mas quem tá bem, sabe, não tá sentindo, mas sem a casa, casa é. E depois de canto é meio pequenote também, me tive problemas de saúde, canto meio pequenote. Então minha mãe sempre levava-me para São Vicente, sempre para ba pa ba faze. Problema de saúde tipo kuzê? Bom, nunca sabe, um vez nta tinha txeu dores na barriga, na intestino, n faze munti take, nunca descobri nada. N ta sta sempre doente, mi é um menino ki tipo ta doenseba rápido, bu sa ntende? Então, ma dipôs txiga un certa altura n para di doense, bu sa ntende? É tipo ki Korpu fla dja yeah, txiga, bu sa ntende? imunidadi Ma ativa. yeah, então dipôs também sempre tive problema di vista, kes kuzas la, então N senpri baba São Vicente ou pa ba faze konsulta di vista anualmenti ou dos en dos anu pa pode ba ta muda lenti kes kuza i na San Nicolau ka tinha bu sa ntende ou bu tinha ki ta speraba tipo médikus ki ta baba di tenpu en tenpu bu sa ntende ou enton bu tinha ki ta ba São Vicente enton Ka nha tinha mãe médiku ka tinha un sim era ka ke tinha un senpri spesialista saúdi ka tinha un spesialista tipo diretu di ária la senpri ta baba uns médiku di São Vicente ki ta baba tenporáriu tipo ba faze konsulta di ovidu Un spesialista pa faze so di kada. Abo na San Nicolau na, naquela altura, né? Hoje se calhar pode ter alguma. Não, hoje tem muita coisa, tipo, na San Nicolau muita coisa melhora, muita coisa da, por exemplo, mi quando estava lá tinha muito mais coisas de fazer para um jovem de que hoje em dia, entende? Mas a outros nível, tipo, de saúde, que as coisas lá, tinham coisas evoluir, entende? Yeah. Hoje tem médicos lá que tá conseguindo fazer. Hilário também de lá, né? Hã? Hilário. Hilário, essas famílias Yeah. de lá. Não. Pamo, e, e esteve ali também na, na conversa e, e, e falamos que transporte também é um dos grandes problemas Yeah, yeah, tchau. para Bro, pa mi ilha. ta fla, pô, imagina, mi ba visita em gosto em crise para fazer minha mãe surpresa. Não tive lá agora em janeiro. Ba com ideia de ficar para uns, uns 5 dias mais ou menos, né? Só que depois, foi, nunca se consegui ir passagem para volta. Nem Tinha primeiro nunca se trabalho. conseguia de bem, depois não consegui comprar de bem. E só pô, para comprar de bem, compra três passagens para chegar a São Nicolau, sócio. Três passagens, mano. Compra Praia, Boa Vista, Boa Vista, Sal, Sal, São Nicolau. Ui! Vamos, que tinha, que tinha um tapão na site, Praia, São Nicolau, que tem lugar. Um tapão Sal, São Nicolau, tem lugar. Mas que tem Depois lugar ainda ou que põe tem pra- voo? Não, que essa no site tá falando que tem lugar, que tem disponibilidade. Ou que tem voo, que tem Yeah. ou um daqueles dois, ou que tem lugar ou que tem voo. Depois ainda põe Praia, Sal, que tem lugar. Naquele dia, a fã queria fazer minha mãe surpresa. Então, eu falei, não, nunca pus, nunca pude fazer. Então, acaba, sem um carro, sem um preço exorbitante. Tipo quanto? 30 e tal, 30 e tal, ou 40 conto, ou 40 e tal 41. conto. Não teve Mas uma era conversa voz- de com o WhatsApp com foi menina, né? Então eu tive que comprar para São Vicente e depois para ficar na lista de espera para tentar voltar Yeah, para São praia, Nicolau são um entende? bocadinho- Então, por exemplo, às vezes vou ter que levar de ouvir família um, dois dias, ou coisa assim, por exemplo, estava tocando na praia, ainda queria, yeah, você na Cabo Verde, já aproveita um, dois dias, já vai de ouvir minha mãe, entende? Ainda consigo, por exemplo, ainda estava aí passando, ainda consigo, minha pai vive na sala, ainda consigo, se quer sair do aeroporto, não tem uma escala de 2, 3 horas, não sair do aeroporto, não corre de casa, não volta para o aeroporto tranquilo, mas sem Nicolau é assim, sabe? Yeah. Então, deixa eu ver se é complicado. Mas pronto, não consigo bem. Zanini, Yeah, é dinheru ta bai complicado ta que ben, assim. família, no ta aproveita li pa un tempu, mas no sabe ma nen tudu. Yeah, aquela aí. Depois botou em Nem tudo é viagens pa para sempre. dali, tipo, nem EasyJet, cento e poucos euros, e de volta para a Ilha do Sal, botou falando assim, porra, eu. Às vezes é mesmo. Yeah, viaja dentro de Cabo Verde é caro, é caro, Yeah. é caro. Principalmente para aquelas ilhas mais pequenotes. Mais pequenote. Essa tá falando, mas creme de ouro, mas vamos ver. Yeah, vamos ver. E aquela É uma que coisa não tá que já cre- dura na, na plano. E às vezes, talvez também, não sei, é porque às vezes, imagina, se tinha mais, nunca sabe se tem a ver com negócios, com Não, coisas que claro, tem não tá lá. chamou é que é sustentável, entende? Vamos é pouco alguém só. É pouco alguém, Por se exemplo, calhar é por imagina, a mim, San Nicolau, naquele tempo que a mim estava lá, San Nicolau tinha por volta de 12 mil habitantes. 12? 12 mil, 13 mil. Hoje em dia ainda acredita-se a menos de 9 ou 9, entende? Então, entende? É, 9 mil A minha alguém toca é para festas de pouco. 7 ou 8 mil alguém, entende? Depois, naquelas coisas lá que depois eu estava pôr, bem de um cão tão pequenote, por exemplo, que, entende? Que tinha, botava, coisa que, mó que não consegui chegar ali. Foi no único toca para 7 mil. Entende? Na I Love Cabo Verde, Na, Na FIC. Na FIC, yeah, na FIC, pô. entende? Não toca na Gamboa, nunca sabia canto que tinha, entende? E, Ou que você arriba palco, tá toca, você lembra de você origens na São Nicolau? Sempre, Tipo, tá passou para a cabeça, tudo, tá fa, pô. Sempre, sempre que chega em algum co, sempre, tudo coisa que tá chega na minha vida, não tá fa, eu agradeço para o bem de um co que oportunidades era quase nulo. Yeah. Se para foi equipamentos que ainda tocava na praia que tinha na São Nicolau, de hoje que tem. Equipamentos que ainda usa hoje, de hoje que tem na São Nicolau, sem gravei. Um vez não vai gravar um set lá. Queria gravar dois set, um na Monte Gordo, outro na Carbirinha. Que as Sete, quando para mim, se calhar é tipo um Sim, vídeo, um vídeo da de toca, não queria apresentação da fazer, toca, queria fazer um um playlist. coisa para um Yeah. apresentar em ilha. Depois Yeah. acaba para que lançar, não sei, são uns vídeos no YouTube, há na Instagram que lança que é set completo para uns problemas técnicos que eu tive, mas coisa que me faz. Um lugar mesa na São Vicente. Decha, manda um mesa, Decha, mesa mesa, que fala que estou de caravela, estou de lugar sem mesa, e aceita, põe conchei a mim, e aceita, manda sem mesa para São Nicolau, depois, para mandar no mesmo dia. Só se levanta cedo, vai e grava aquilo um set no Monte Gordo, corre, vai grava aquilo outro set na Carbirinha, dois lugares longe. Uhum. E vim tá morar na vila, tipo. É. Então vai e grava tudo que as coisas. Depois cá grava, manda mesa para São Mesa para São Vicente. Naquele mesmo dia para mostrar meu né? Que tinha ninguém que tinha lá na. Isso nem que tinha, Zero. que tinha mesmo. Mas que até compensa só. Se Yeah. fazer tudo que era investimento lá para o poi. Tem que ser uma pessoa que gosta mesmo a sério. Entende? Hoje em dia, tipo, até uns quase assimilar, que era muito difícil de ter, mas hoje já temos. Entende? Porque tem uma discoteca assim. Assim, claro, pá, uma noite que tem. Entende? tem. Noite, aquele tempo era difícil, hoje em dia bate, fica mais difícil ainda. Mesmo com o passar dos anos, Yeah. Hoje em dia, tipo, teu coisas avança, mas teu coisas que, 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 que bata fica. Você E como, fica- tem um coisa, noite é com os jovens. Você, Yeah. E se ilha você te perde teu jovem, teu mão de obra para fora. Você nem, que tem nada que te aprendeu lá, só se você tem uma universidade. Que também que, que é um número de chanfa que te compensa, tem, não tem que te entender que ela também. Uhum. E jovens têm que estar jovem melhor para isso, né? Foi bom, e por exemplo, fica até pensa que eu nem a irmã, você nem? Minha irmã, tipo, não tem minha irmã só vem fazer 15 anos, você nem? Então, fica até pensa, usei que minha irmã, você nem? Qual que é o futuro de minha irmã? Você nem? E depois, ao que minha irmã sair fora, o ainda fica até microfone assim, para virar um bocadinho. Yeah, Yeah, sim, sim. Depois ainda fica até pensa, minha irmã tem que estar sair, depois minha mãe também está fica lá, você entende? E aí tu fica lá só. bom, e, então, é coisas que é complicado, só se é tinha coisas às vezes que pessoal que estou na minha carreira, mas a mim sempre me tive longe de família, é uma coisa sempre que pesa. Yeah. Tipo, um gata mostra, mas é uma coisa que sempre está tocando, sabe? Um gata consigo estar com a minha família naqueles momentos e os últimos tempos é coisa que mais não tem estado tá tentando fazer. É, Um vez tipo um, yeah, um bom aquele coisa, não tem 10 anos naquele vida ali só. Já. Bota, botata conquista teu coisas, botata passa para teu coisas, mas bota job é a única coisa que tá fica a família, sabe? Né? Yeah. Então hoje em dia não pensa totalmente, não sei se é para uma idade, se é para uma experiência, tudo que as coisas hoje em dia crescem Cantar mais, no que já tem? mais tempo, não sei fazer 30 anos. Só vem fazer 30. Tipo, alguém tá pensando, yeah. tem 24, 25, Yeah. mas aquele é bom, quer dizer, é bom se Yeah, se yeah, parece Rosa tá novo. parecendo 25. Quer dizer, o que tem 40, Yeah. tá parecendo Uns 30, yeah. Um, Ya, N ta intende perfeitamenti kuzê ki bu sta fla, pamodi ainda por sima dja ten, bu kumesa sedu N kumesa mi i bu larga kumesa kaza ta sedu. viaja logu, nbóra bu ta sta bu sta frenti monti algen ta toka, mas É kuzê ku gosta, ma ta txiga ten un kel momentu só ki ki bu ta para pa pensa, bu ta fla. Ser umanu é konplikadu gomi. Bu ta fla, é kel-li ki N gosta, é kel-li ki N kuza, ma nu bai nu ben sta ku família é otu kuza. É otu kuza. Ten sénpri partis di nos ki ta krê volta pa kaza. I pa más, ya, é un kuza ki mi tanbê kantu N sai, bu sai, N sai di kaza, dipôs N pasa pandemia basikamenti mi sô. Tipo, ta da-u kes sodadi di kes momentus ku ta sta tipo, na un momentu sinplis, na un na un tardi ta odja un filmi ku bu família, ô ta na na Às mesa. vezes Nhas nem ka sa midjor. ta faze nada ku es, só só bu Yeah. sai un Mo bu sta kre la, bu ma kre inda sta oia na bu kel mãe, bu kuartu kre la. bu Yeah, kre oia yeah. bu mãe, bu ta konsigi, ah, txa mai ten na se kuartu, mãe nha mãe, N kre oia nha pai, N kre oia nhas irmon. Pur izénplu, mi nhas irmon, N ten irmon tudu más pikinoti ki mi, N ten un irmon só ki é más grandi ki mi, kes otus tudu sa ta kria, N ka ta konsigi akonpanha, bu ta ntende? I dipôs aki N bai, N ta xinti sábi pamodi es ta es ten un love pa mi sô tipu ki nu ta labanta tudu dia djuntu, nu ta durmi, ki nu ta fala tudu dia, es ten un love pa mi, nhas irmon más pikinoti. Nton tudu kes kuzas la ta pô-m, sabe, ta pô-m ba ta pensa. Nton es últimus ténpus kuzê ki N ten, mésmu es anu li N kumesa kuza, N krê sta más prósimu di família o másimu pusível. Es ta sendu bo un pessoa un pessoa ainda jovem, relativamente jovem ki bu ta oia ma ma bu karera foi tipo ontonti ki sertamenti ontonti bu staba na ses lugar mo ki bu ta odja bu kabesa oji bu ta fla mi foi bo di tipo ontonti mi era bo nsa mi bo é nha irmon mas novu ma mi staba li na São Nicolau na mesmu situason bu ten preokupason ku kuzas ki es ta kre fazi ou ses futuru. Pur izénplu, mi, nha mãi ku nha pai é separadu, nbé? Nton, kes irmons di ladu di nha pai, nos é más txeu, nha pai ten mutu más fidju. Es sta na sal, es ten kes dôs más pikinoti sta na sal, i nha irman di ladu di nha mãi, nha mãi ten sô dôs fidju, es sta na San Nicolau. Dja ki es na sal, es ten uma sal di un ilha mutu más diferenti. Dja San Nicolau, nha irman tipu di San Nicolau ta preokupa-m más, pamodi es ta fika más grandi i dipôs San Nicolau é mutu más. limitadu ne e ma so se e kela kela po amo no ta nasi na ka importa undi ku nasi ne bo se bu luta bu ta ser kel ki kel ki sta pa ser bu ta ser so. Às vezes nu ta para pa nu pensa pa nu pa nu relaciona undi ki nu ben a kuzas ki nu konsigi ma bu ta oia mo ki un simplis un pessoa ki sai di San Nicolau i txiga undi ki bu txiga tokas na pa mundu interu Bu ta oia si más pesoas tivesse oportunidadi sima bo ou tipo tivesse tipo um um pikenu algen ki daba el um um set di múzika ou pamo ten txeu por exemplo na nha zona ten um broda ki um xis minis ué ten um broda la desdi putu el ta faze son el so na kaza na móvel ta ta grava son dipôs ta pui beat na kuza ta ba na kaza di se amigu ta pui beat bu ta fla si tinha um konputador yo. Você entende? Então, às vezes, que as pequenas coisas lá que tá fazendo uma grande diferença, mas é mesmo exclusivamente oportunidade. É, é aquela, aquela que você me falava, oportunidade é uma coisa, você nem, não tá está num meio tão pequenote, por isso que às vezes não dá fã. Mas a nós é pequenote, mas não tá, não tá volta nós alguém muito mais pequenote ainda, para mo, tudo coisa que alguém atinge ou consegue, não tá chamando é normal. É ka normal sas. É ka normal sendo cabo-verdiano, bu ntende? Bu te nos artista ta txiga na ponto, por exemplo, é ka normal kuze ki Cesária faze sas. É no ta tipo no ta tornal un kuza, ya. Ave nu ta skese. É ka normal sas, é ka normal. Por exemplo, abo, kantu algen di excelência ku ten contacto ku el? Yeah. Ki bu ta konsigi, bu meste faze algun kuza, bu ta konsigi txiga na guvernu, bu ta konsigi txiga na un, bu sta ntende? Às Na un artista, bu ta konsigi txiga, no ta skese di kes Nu ta kuza. skese, yeah. Só kantu algen ki li na Purtugal, ki é artista top ô ki ki é un pesoa ki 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 é rekonhesidu pa se trabadju, ki ka ten kes kontaktu ki nos nu ten, ô na Merka ki ten gana ten kes kontaktu ki nos nu ten. Yeah. Bu sta ntende? Nton ta atxa mo na Kau Verdi gentis ka ta da mutu inpurtansia ma sos. Não é. É kuzas, é kuzas relevanti, bu sa ntende? Bu konsigi, bu era un putu la ki ta staba na bu kantu, oji en dia bu ten asesu a tudu tipu di algen sos. É so bu faze un, é so bu faze un xamada. Mi asves N ta para, ta sta na kaza, bu sa ntende? N ta kuza, pur izenplu inda oji. Por exemplo, txa-m da un exemplo ki un kuza más recente. Inda oji Nelson manda-m se múzika novu pa N obi. Nelson Freitas. Ki ainda ka sai. E mi n'ta lembra puto nha família é fã di Nelson Freitas sócio. Ami n'kria ta obi música di Nelson. That's crazy. Álbum desde 4 plus, tudo kes álbum, tudo nu ten sócio. E hoje em dia tipo, n'ta konsigi fala ku Nelson, el ta manda mensagem, n'ta mandal mensagem, el sa ta manda música ki ka sai sócio. É ka un kuza normal. Nton tudu dia N ta proud bro, tudu dia N ta fla obrigadu Deus. Manti bu kabesa senpri pé na txon. Kel kuza la foi un. Si sta más kuzas pa konkista, N ta trabadja pa el si ka tiver más nada pa faze tanbe. Bom, N sta filis, N sta filis. Não, de facto, yeah, acho, acho que um bom... Às vezes não ta fica ta cobra tanto de nossa cabeça, que não ta não ta acaba pa, bu ka ta aproveita momento, bu ka ta aproveita momento, bu ka ta saboreia aquel kuza. Txeu kuzas a passa ku mi. Yeah. Gosi disso, N kre sta na paz, tranquilo, aproveita cada momento e ba ta bai kuze ki da pa ben, da pa ben. É claro ki N kre mas. Yeah. Ma tudo dia N ta labanta di kama N ta faze pa kila. Ma N ka ten ki ta kobra nha kabesa sima N ta kobraba uns tempus atras. Mi N ta kobra nha, mi N para di faze munti kuzas pa N foka so na DJ. N perdi munti kuza pamodi DJ. Amizadi, relason? Amizadi, relason, tudu kuza so N perdi pamodi DJ. Se calhar era sakrifisius ki tinha ki ta fazeba pa konsigiba. É kuzas ki ten ki ta faze, é klaru ki ten ki ta faze, ma N ta atxa ma bu ten ki ta ten un ekilíbriu na tudu, na tudu. E mi N keru, N ka ta konsigiba faze, tinha un ekilíbriu. Era tipo focado. Ya, 100%, 110% naquela coisa. 110%. Ya, N ta, acho ki há ali, sta ali um padrão di di comportamento di pessoas ki ta konsigi certos kuzas ou txiga na certos lugares ki na início es é es ta djobe sempre ó ki es perguntadu si bu pudesse daba um bu bu cabeça jovem um conselho kuzê ki bu ta flaba es es ta flaba calma. Você entende? Yeah. Es ta falaba, bai, tipo, ka bu, ka bu ser yeah. tão fadigado. Mas tudo yeah. alguém ta fla aquela, mas acho que se bu ka tivesse Eu... aquele brilho, tipo, por falar assim, crê, crê aquele coisa ali a 150%, se calhar bu para um, para um caminho, para um coisa de decisão errada, o amigo com o amigo ou whatever, que bu está aquele sábado ou fim de semana, tá, tá estuda, ou tá treina, ou tá põe música, Podia fadjaba un kuza, bu sa intende? N ka sabe, ma ten, ou seja, N atxa ma kel-la é ka un kuza mau, É ka mau. mas, ya, N ta intende, Bu ten ki ta, aves é ka, é speriênsia, ka pamo, mau sa fo, é ka, é é ka perde kel foku, ma ao mesmu tempu da un kuzinha más Acho pa que, kes acho otus que, kuzas, acho que bu né? speriênsia di oji ki ta konsigi Não, rekonhese ma kel-la kel-la. é un kuza ku ta ganha so ku speriênsia, só. Mas é tipo, se, bu ta fla, si N, si N, si N soubesse o ki N sabe Oji na kel altura N ta fazia diferenti, ma pa bu sabe kuzas ki bu sabe oji, bu tinha ki ta fazeba. Bu ten ki ta pasa pa el. Ou bu ta fadja, ou bu ta ten sorti di ka fadja. Enkuantu mi, pur izemplu, txeu kuzas N fadja, txeu kuzas N kuza, i txeu kuzas tanbe ki djuda-m pô mi N ta mora mi so mi. Tipu, N foi indipendenti sedu, N kaba kumesa ta toka, kumesa ta dinherinhu, ta kuza. Nha primeru kuza, N ten ki ta prova nhas gentis mo kel-li ta da. E um sentimento nobre. Es ka kria, es ka kria. Es ta fla-u klaru, nha família ka kria pa N ser DJ. Es ka kria. Pamodi es ten speriensia di nha pai. Nha pai, irmon fla-u, nha pai era DJ. Kal ki ligason eradu? Nha pai era, pur isu. Ou seja, si el ka da asin tantu retornu. Não, nha pai da, mas só ki e ka era un vida ki, Es kreba pa bo. Nakel tempu. Nton, es ta oiaba mi, o ken fla DJ. Inda N ka tinha ninhun speriénsa nen nada. Ki imajen ki ta ben? Yeah. É di nha pai. Es ta fla. Tudu pse, dipôs mi é di un família relijiozu. Txeu katóliku? Txeu katóliku. Yeah. Pse, ami N ba, mi N ba igreja, só N ba igreja, N ba katekese, N faze kumunhon. N N batizadu. N ka fai so krisma pa N larga ku mano ta falta. Ya, ten kel, ten kel stigma a volta di DJ. El é un kuza, é un kuza di família. Nos tudu primus ti txiga mi, tudu faze mesmus kuzas. Pamodi dipôs di mi dja ben jerason 2000 i otu kuza. Sim, sim, sim. Ma ti mi, bu sa ntende? Nu da, nu da un dos pasu atrás, nu ta torna txiga la já. Bu infância, undi ki nu para? Ninguém, sim, como nu, tipo, nu começa a fala di kuza. Ah, di bu fala di bus irmons, sim, sim, di, di viagem. Ami, irmon, foi un kria na San Nicolau, nhas gentis é di San Nicolau, Nha mãe é costurera, nha pai. DJ? Era, era DJ i nha pai tinha ses negósius, né? Nha pai tinha lojas di múzika, eu tive cyber naquele tempo ki internet era difícil ku kes kuzas la, bu Eu tive restaurantes tanbê, grandes restaurantes na, na San Nicolau. Era homem de empreendimento. Sim, nha pai sempre foi de negócio. Nha família, por acaso, sempre foi de negócio. Então, mi, mi kria na meio daquele coisa. Mi, piquinote, turistas estava para San Nicolau, ta txá mi ta lançava na primavera aquele tempo, ta lançar estoque. Lançaba? Sim, bom, nha pai, tipo, esse tudo coisa era lançado, só se na 2004. Lançaba modi tipo Por exemplo, online? Não, estoque de loja. Lançaba Sim, imagina, bu tinha que, é mo hoje em dia, bu ta bai, bu ta só passa código de barra, bu ta Sim. bende. Kel tempo lá era, já era assim. Ah é? Com código de barra? Sim. Você entende? Nhos Então, ta tudo- fazeba ve- compra e venda? Sim, que esses produtos que ta binha com código de barra ia saber, você entende? E, e, ou que esses que ka, que ka ta passado o código de barra, mas lá tinha aquele equipamento, bu tinha que ta pôr, mo bendeba Esse. ele. Bu E ta na poi fim na- de loja, tipo, não ka ta baba, não ta só fazeba aquele fecho na programa. É E bu ta fazeba isso? Era um programa que era primavera. Ah, sim, ainda tem Yeah. primavera, ainda está Sim, usado naquele, na, naquela altura na- era primavera, portanto, era o único que, que me lembra que tinha. Alguém estava usava meia hora de internet, que os outros usavam 15, portanto, outros Uhum. alguém estava chamava para fora, portanto, usava Skype naquela altura. Olha, eu tinha, eu tinha Não, acesso por a acaso era assim, assim, cedo, por isso eu. foi, teu cedo. Então, minha paixão era informática, só. Então sempre foi aquele, aquele alguém apaixonado pela tecnologia, que as coisas lá. Por, Por isso nunca foi foi bem, minha sonho. por isso esteve ali na, na coisa tá, tá mudando a coisa de áudio. Foi pessoa que foi pô, mudando a estrutura completa de podcast, bem ali com o Suká, na última gravação com o Suká, foi um coisa de asneira ali. Ele falou assim: ok, já instalou um programa no computador, não fazer o pá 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 pá, não liga o microfone, já está tudo o áudio, está sem fixe. Então, mas uh, você falar de então, um sonho? Sim, então sempre fui, tipo, nunca sei se estando sempre no negócio, que as coisas lá, eu gostava de negócio, tipo, às vezes não te brincar na casa, te lembra de mim, minhas, minhas brincadeiras era negócio, compra, venda, não te brincar assim, fazer que esse Yeah, papel, apanhar recibos de minha mãe de, de, de que é pagar água, luz, que as coisas lá, não brincava, né? Então, e sempre ainda tomar, minhas primos às vezes que tá ficando na loja também, que antes começa a ficar mais grande, uhum. que minha pai que estava, ou minha tia, como a sociedade era minha pai com minha tia, com mais o tio de meu, a hora que esse que estava, minhas primos tá ficava, só que minhas primos também se jogar bola. Então, a hora que estava treino, quem ia ficar na loja era mim. Cantando contigo? Mano, 8, 8, 9, 8, 9, 10 anos. Foi que anos. Oito anos, não. Baixo o balcão, se o tá tapo aqui, cadeira. O pessoal estava a jogar Playstation também. Botar lugar esse? Sim, mano, tinha muito Playstation. Pessoal, Eu, não era à frente, que ele naquele ano? 2000, a Cyber acho que eu abri no 2008? 2003, 2004. 2004? Yeah. Bota, bo, O nome de Cyber era Cyber Hebraico. O pai era hebraico. Sim, meu pai é hebraico, é. Sim, daí o nome também, né? Yeah. Ah, mas, uh, com 8 anos, já não tinha PlayStation, já não tinha Sim, cenas de como internet. Tinha, Tinha, tinha tio que está na Holanda, está a mandar tudo que as coisas. Eu, que ela E era esse- frente, esse- ainda por esse- cima na São Nicolau, Não, eu. por isso não foi. Por isso que não foi uma tio coisa São Nicolau era tio avançado e hoje tio coisas tipo, você entende? Deu um Uhum, deu um, regra, Yeah, deu um regresso. Deu um regresso, mano. Não tinha tudo que as coisas lá. Eu queria jogar PlayStation, tinha. Eu queria internet, você entende? Então, e que as coisas lá tudo, que se calhar, é coisas também que bate ajudam, você entende? Que bate. E depois Tinha ainda acesso a vendeva muita música coisa. também, você entende? Também vendeva Yeah. música. Era a única loja que também vendeva música. Você entende? Então lembro, minha pai tive aquele álbum de Michael Jackson. Thriller. Que não, aquele álbum Bad. do, dourado. Não sei, nunca sei. Yeah. Um de, de ouro, um de ouro, ok? Acho que era de ouro. Né? Meu pai tive logo na altura, só. Você entende? E é que esse combai da Fran, mim, então comprar um disco, às vezes dois conto, mim tá ganhar dois conto porque não começa a tocar. Né? Quer dizer, é foi um messi apanhar uma música naquele CD. Uma música. Botar comprar dois contos. Dois conto. Só botar. Eu tinha que te tocar uma noite. Me pago uma música. Imagina com aquele tempo o DJ tá tocar de início bate fum. De festa de início de 11 horas para. Agora imagina canto música com este. Fogo. Entendeu? Então, é que as coisas que tudo bate, e coisas também que bate ajudam. Bom, da fala, bom, minha pai tá fazer aquilo em mim, hoje em dia não tá na net, não tá baixa música quem crê. Entendeu? E bu, bu começa, ah, bu começa a ser na. Na, Não, na, me dura, na, me, me dura. na panha. Me canto um começo a panha, gosto de DJ, eu tinha 12 Nossa, anos. falar na, na música, bu começa a te- ter interesse Não, na me música. gostava de música, me gostava de tocar, gostava de instrumento. Ah, ok, Me gostava tá de tocava. tocava, tinha drums, que as drums de Eletróniku, ta tokaba, tanbe é difísil na kel altura. Tinha un sin, un tiu di meu ki éra múziku ki oferese-m kel drums. Mon ta sta so ku kudjer na kaza, pa riba pa baxu, pa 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 pa, ta toka, tudu kuza ta toka, ma. N ta lenbra di Nhas primo, LimeWare nha ki primo, nu nha ta pai tinha sakaba kuzas di múzika. DJ na kaza, kes kes kuzas Meza. di, ah, CD, tudu kuza. Mas mi Kes meza na kel altura ne ka Sim, era era, igual. era diferenti, yeah. Era Tinha kes diferenti. Pioneer, kes leitorzinhu sigu, teaba kuza, da pa frenti, da pa tras, assim, ma tinha kes meza grandi. Nha pai tinha se propi ekipamentu, nha pai tinha tudu konpletu, amplifikador, eh, txa-m fla, meza di son pa e faze banda, e tinha tudu kuza ki e mesteba, yeah. E tinha lus, tudu kes kuza. Es ta fla ma nha pai na kel altura tanbe era txeu Muta à frente kuze ke ta faze. Sim, Bom, e hoje nsa ta oe, nsa ta obi kuze ku sa fla, ya, ta intende, man. Bom, nha pai ka ta só tocaba, nha pai ta animaba aquele tempo. Kuze ki DJ ta faze hoje em dia? Por exemplo, o MC? Ya, ku DJ ku, e nha pai sempre, é um kuza ki nha pai ta criticam até hoje. Pamo ka ta faze MC? Pamo ka ta papia? Pamo ka ta papia. Ma N fala, mi ka gosta di papia, N gosta di toka. Mi gosta di conta um história sem papia. Entende? Ma nha pai é diferenti, nha pai é animador. Nha pai gosta di toka tanbe, ta apresenta múzika, ta papia, kel-li, kel-la. Nton, txeu algen sta fla ma txeu kuzas ki sta kontise gósi nha pai ta fazeba na kel altura. É péna pamodi. Épuka. Épuka i e vive sô na San Nicolau. Yeah. Sim. Kantu nha pai ben sai di San Nicolau dja ka éra DJ más. Por isso que você falou, às vezes pequenos momentos yeah. pode mudar o rumo de vida tá, completamente. Às vezes não para para pensar é naquelas coisas ali que ainda começa a acreditar no destino. Yeah. Sim? Então fala, poxa, a mim nunca me pensa ser DJ. Minha pai sonha com aquela coisa ali. E sonha se calhar. E sonha, você vive se calhar esse sonho. E faz tudo coisa para acontecer. Só se, e que foi o momento que certo. acontece com ele mesmo acontece com o seu filho. Se calhar deve ser um alegria pa el. Por exemplo, txeu li fora N pensa um dia N ten ki ta poi um nha pai ta faze um tour ku mi. Nunka N fla-l, N sabe un kuze ki el gosta, ki el ta gosta di faze. Ma Senhor hebraico, pelu menus, pelu menus si ka for na Cabo Verde li, pa N leba-l un X data ku mi, ku câmera, ku tudu kuza. A moda tipo, se moda ta faze oji em dia. Ah, seria bonito. Pa um, pa um, pa mo txeu algen txeu fla ka konxe nha storia. Mi é un pessoa txeu reservadu, N ka konta, N ka gosta konta mutu nhas kuzas, N ka gosta mutu di mostra, mi é txeu reservadu. Nton, ma ten sertus kuzas ki as ves bu ten ki ta, bu ten ki ta, prinsipalmenti mo ki mundu sa ta, mo ki mundu sa ta kaminha oji en dia, bu ten ki ta muda na sertus kuzas, pur mas ki bu ka gosta, bu ten ki ta faze. Nton, un bes N ta privaba txeu kuzas, oji en dia, tipu, ten alguns kuzas ki bu ten ki ta, bu ka meste ser mutu. Txeu rígido tanbê. Txeu, mutu off. Ma yeah. pessoa txeu. N gosta txeu di sta na nha kantu. Na bu kantu. Nha kantu, yeah. Não, aquela é verdade. Aquela é verdade não. Eh, mi hum. também mi um bocado assim, man, começa a checa uma área que está e para coisas yeah. que está fazer é preciso me dar um bocadinho mais. Yeah. Para mim, não gosta de fazer comédia, não gosta de fazer vídeo, mas consequência de que ela é você ser popular e pessoas contra com boa, tipo, então ainda tem um bocadinho de ansiedade. Hoje ainda tem menos, Mas si N sabe ma N sa ta ba kel lugar la, N ta fika tipo, N ten ki ta ba kel kau la, tipo, eu sou munti kauverdianu, N ta fika, aves go nen pesoas sta nen aí go, bu sa intende? Aves pesoas sta na ses vida, ma dentu bu kabesa bu sa ta atxa ma pesoas ta bai sa ta julgau, sa ta oi mo ku sta bistidu, sa ta oi kuze ki bu tene, kenha ku bu sta kol, si bu faze algun kuza es sa ta odjau, es sa ta filmau, ma aves, aves nen ka si tão grave, mas. Pá, dja kontise. Inda oji N ba, N ba panha nha, nha tia na aeroportu. Uh, do nada N sa ta vira si, dipôs N djobe pa riba, N da ku mo sa ta grava yo. N fika, N ta kridita mo, yeah, N ta kridita mo kel-la ta kontise ku bo txeu, pô, bo tipo, é diferenti di mi. Mi N ta trabadja más ku kenha ki gosta di sai na noiti. Às vezes é poku algen, bu ta ntende? Ma bu númeru di algen ki ka, ki ta konpanha-u sô ki ta sai na noiti, ki ka ta sai. Ta vive ku bu vídeo txan faz es ta é mo si bu ta foi parte di ses vida É kel-la, mo, é kel-la, é kel-la ta da-s txeu avontadi. Avês ta txena mi ta da uma palmada, mo. Mininu, Carlos! mininu ku 3 anu es ta toia bu vídeo di pon artolas la txan oia na ku Ya, es toia na televisão, ba ta oia, ya. nton bu ta ta bu ta ta konpanha. É kuzas ki nos tanbe no kria ta oia. Ya. Oji en dia é diferenti. É bo ki sa ta faze kel-la pa kes algen. N ta kridita ma un númeru enormi di pesoas ki sta na rua sa fla, pô, olha kel gaju di kel vídiu. Kel bacana la. Não, é, é un kuza, é, quer dizer, é un kuza fixe, N ka ta, N ka ta fla-l na, na sentidu mau, só ki algen ka ta sta preparadu, Não, claro, txeu nunka, bes ta desprevenidu. bu ka ta entraba nel komu un kuza di, juru. nunka ka foi un kuza di entra nel pa N sa ben ganha dinheru ô N sa ben faze vida ô N sa ben ser famozu ô N sa muda nhas perspetiva di vida pa N fika ta ser tipo un socialite. Nau, foi un kuza tipo paixon pa faze komédia, bu sa intende? Di faze, di odja, di poi publika vídius pamodi N ta tinha ideia na kabesa, N ta fla, pô, éra fixi N fazeba kel kuza li. É mesmu na sena di produzi, di odja kel rezultadu di fika bunitu, bu sa. Só ki dipôs ten kel otu parti ki pesoas ta odja ta fla, moça, bo personajen dexa eu madoru kel vídiu. Dipôs bu ta vê na diskoteka, kes klásiku rapaz txiga na bo moku, fala ku bo na obidu, Pora kal bo dexa dor, pora kal. Abo bo meu fama, dipôs bu ta fika ta baba ali asi. Yo, é. E dipôs ten un kuza só, abo tu acha ki komu bu ta fai txeu kuzas, tipo, bu ta fai kuzas pa poi algen flis, ne? Bu ka ta konsigi ser sériu ora ku sta na rua. Bu ta konsigi? Bu ta konsigi ser sériu? Sim, no, ami, Pamo algen sta txiga na bo dja ku kel, N ka sabe, mas sta txiga na bo, é ka di diferenti, sta txiga na bo dja ku intimidadi. Sim, sta txiga ku intimidadi, ya. Sim, ma mi, mi é más sériu di ki sta ta brinka. Na verdade, pamo, sima, lá está, sima bu sta fla sena di bu, di bu cenas di bu ser um bocadinho na canto, a mi também um bocado si, txeu introspectivo, pamo si ki N kria, N kria mas ta obi, di, pamo si ki N obrigado a kria, di ki ta fala, bu sa intende? Nton N kria um pessoa tipo ta observa txeu, nton kela da um vantagem ki N ta observa, N ta, di tanto observa N ta kumesa ta panha tikis di pessoas, N ta kumesa ta panha jeito e ta kel kuza ta fika na kabesa e N ta konsigi represental. Tipo dexu ben personagem dexu ki ten ki ten kel dente né é um é um pessoa mesmo você entende é um pessoa ki kantu n ben kria kel personagem n fla si pora meste de um algen dipôs n fla si xa n pol um dente dipôs n lembra di kel gajo ma era Você você ta vive kel gajo não pô kel gajo é um pessoa era um amigo di nha é um amigo di nha irmon gosi n ka sabe si dipôs nha irmon sai di Cabo Verde ma El era, tipo, el ten denti si tanbe, sima dexu, ma el é maior bazofu ki izisti, bu ntende? É tipo, boi konfianti, senpri linpu, grifadu, Ma kel ki tinha poi si essa karu sua. tipo ribaixadu. Yo, ta da-mi grasa di forma ki el ta falaba, ma el, el ta, tipo, el ta fala ku konfiansa. Nton, kel si personajen, kel si forma di ser, N pasa-l pa dexu i enkaixa, bu ntende? Dexu é omi más konfianti di personajen ki N ten. Nton, E kel é un kuza ki é inportanti pa nos, ha? Konfiansa, se un konfia na bu pesoa. Konfiansa na kuzas ki bu sta faze ô. Na bu pesoa. Ya, kel-la gó ki N ka ten. N ka ten. Si bu ka kunfia na bu pesoa. Sénpri bo bu kunfia na bu kabésa désdi inísiu? Sénpri. Tudu kuza ki N poi mi é un pesoa txeu, N ta dura pa disisti di kuzas sô. Nton, tudu kuza ki N poi na kabésa, pur izénplu, N poi mo Algen ta fla na kel altura, N poi kandu imajina, N tinha ki ta, N tinha ki ta konsigi toka fora. Ok, kel-li dja nu salta di di bu infánsia pa agora adolescência. Txega kel parti la, bu dja bu kumesa ta. N baba pa praia, N tokaba na un fon, kandu N baba pa praia ami N entra pa sigi sabura, i sigi sabura da-m oportunidadi ki si kalhar tudu joven na kel altura mesteba. Txeu fla un DJ era tudu ki bu mesteba na kel altura, un strutura. I kela onda fou. Bu tinha ki idadi? Dja N ka tinha ki ta prokuraba kaus pa N toka. Pamodi si sabura ta da-mi kela. I dipôs ten un kuza, es torna-m un produtu skluzivu. Nton N ta atxa ma kela tanbe djuda-m pamodi tudu algen dipôs putu novu ta toka na mei di Banzi, Ivan Love, kes rapaz la era difísil. Nin bu era un putu novu ta tokaba assim. Djuntu ku rapaz ki dja ten más naquela altura, tipo, menos ki Ivan Love tinha, ku Banzi tinha, mi tinha. Vai txon conta história di kel menos ali. Kuze ki faze? Nha mãe, percebe? O mãe ta fazer um poupança. Vou ba escola. Mi ba praia termina décimo segundo pa dipôs N ba fazer nha curso de engenharia informática. Sim. Dritinho sima bu pai ku bu mãe kreba. 18 anu, 8 ora pa manhan di 24 di dizembru, ami dentu ami na porta banku. Txia fla siora, N ben troka nomi di nha konta pa fika so mi, pa tra nha mãe di konta i mesti labanta X dinheru, é kuazi tudu di sala. El fla-m, ma rapazinhu, Oji ku faze 18 anu. Fala, senhora, sim, ma dinheru é di meu. Falei, nho dan. E era di bo mesmu? Di, di kuzas ki bu ba ta akumula? Não, di nha mãe. Poupança ki nha mãe faze. Ah, faze pa bo? Faze ah, pa okay. mi pa escola. Ah, Só aquele dia lá tinha saído um mesa Pioneer SX, nunca te esqueci naquela altura. Dos que tinha na Cabo Verde. Ivan Love Cubansi, que era aqueles melhor DJ que já foi que sabe. Um de aqueles melhor, pô, tinha outros também. Yeah. Mas esse era o único que tinha aqueles mesa. Me falou só, eu tenho que ter mesa agora, passa. tem que ter. Moço, kel dia. Bu kunpra kel dia, bu inkumenda. Tinha un sinhor ki é amigu nha pai na sal, nen nha pai ka sabia. Ô el ta poi na neti ma sta ta bende mesa ki binha novu, pa pa pa. N fala ku el, N fla-l, N ta da-u xis dinheru, mas un mesa bu ta da-m kel-la. Bu da-l un, bu da-l un xis dinheru mas un mesa ki bu tinha? N da-l un mesa ki N tinha i kel mesa dipôs N ta konta-u stória, ten mó ki N kunpra kel mesa. Pamodi txeu algen ta pensa ma. Tudu kuza, ma tudu kuza ki N ba ta konkista nunka N spera pa ningen. Ntende? Abo si N konxe Carlos N sabe ma bo bu pode djuda-m. N ta txiga na bo, ma N ka ta N ta dexa-u. Si bo kizer djuda-m, bu ta djuda-m, N ta agradese-u tudu kuza, ma nunka N ta spera ti ku djuda-m. Ntende? N ta ba ta faze di meu, N ta ba ta faze di meu, N ta faze, N ta faze, N ta faze, si bo kre djuda-m un ajuda, N ta fika agradese, ma nunka N spera pa djuda ningen. Yeah. É un kuza senpri ki N ki N luta pa el. É un kuza ki ki N ta tenta mostra senpri pa algen, ka bu spera nada di ningen. E nen bu ka fla ma algen é obrigadu djuda-u. Ningen ka obrigadu Ma djuda-u. algen debe-u. Ningen ka obrigadu djuda-u Yeah. Kel-la é kel-la é un kuza Yeah, ki é bu ten ki ta verdadi. poi kel-la na bu kabésa. Ningen ka obrigadu djuda-u. Ma é klaru ki ta parse bo. Ta parse senpri algen pa djuda-u. Ma ka bu spera. pa ajuda. Yeah. Ne? Nton, ma foi, N kunpra kel meza na kel altura. Ma kel otu, kel negósiu foi un di nha antigu meza ki mi N kunpraba na San Nicolau inda, N ta sta na San Nicolau, ki éra un Numark Mixtrack Pro. Bu sema senpri na liseu ta tinha kes grupu di finalista, es ta fazeba, ba ta faze kes festinha, pa es ganha ses trukinhu pa na fin di anu pa es faze kel festa grandi. Nton, é mi ku un amigu di meu ki é kes midjor DJ di liseu, fla sós. Es meste faze festa di Natal, es ten kontrata kenha? Mi ku bo. Nu entra num Nu akordu. ta bai, nu ta ganha dos kontu kada omi, ô 1500 eskudu. Fala, sósi, spasu ki es ta faze festa é di kenha? Ken ki ta jiri? Nha primu. Son é di kenha? É di bu irmon. Sósi. Nu kontrola Nu asuntu. fala ku bu irmon, fala ku nha primu. Nha primu ta fika ku bar, el ta da-nu porta, bu irmon nu ta negosia ku el, nu ta dividi un parti di dinheru ta da-l di seson. Sós, faze festa, ben txiga. Bazikamenti festa foi di nhos. Sin, nu ka seita toka pa, nu foi nos festa. Sini, ben, nu foi nos festa, txiga, dadu, N ka se si daba 16 kontu na kel altura, kada omi. Kada, ai, Di pagadu tudu dispesa. Kartás, ken ki ta faze? N ta fazeba kartás. Bu ta fazeba, bu tinha. Entraba na programa, pa pa pa, kes ki sai, imprimi. Imprimi dja sta. N ta imprimiba ou na loja di nha pai, ou si no, n ta imprimiba na nha primu, bu sta ntende? Yeah. Bai imprimi kartás, pa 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 pa, kola na tudu kau, minis tudu, bu sta ntende? Na kel altura es sta na moda, un sta ta toka na skola, pa pa pa, nananã, bu sta ntende? Ku inda ku apoiu di nha primu, ku ku apoiu di se irmon, Yeah. bu sta ntende? Ke dos gaju. Txeu influenti. N fla ka ten komu ka da dretu sósi. Yeah. Só nu faze kel-la txiga bai. Era asin ki N kunpra kel mesa. Kel 16 kontu N ka tra un mil skudu pa mi sósi. Retu kuza, retu investimentu. Yeah. Yeah, sim. Acho ki paixão mesmo Yeah. ta leba-u faze kes, kes tipu di cenas la. Então, às vezes N ta para pa pensa, ta fla tudu kuza foi ku, senpri foi ku sforsu. Nada ku N konsigi na nha vida sósi. Ka foi fásil, tudu foi ku sforsu. N tive ki abdika di algun kuza pa N konsigi kel-li, N tive ki abdika di algun otu kuza pa N konsigi kel-la. I foi un kuza, pur izénplu, asvês N ta pidiba nha pai uns kuzas, nha pai ta flaba mi, bu tinha ki ta, bu tinha ki ta ten. Pur izénplu, N pidiba nha pai sénpri méza di djei, nunka el da mi. El ta fla, nau, bu ten ki ta tra tal nóta na skóla, bu ten ki ta faze kel-li, kel-la, bu ten ki ta konporta xis, xis. Ki na kel ténpu N fika xatiadu ku el, ma oji en dia, nton desdi sénpri kel kuza djuda-m pamodi sénpri N kóre tras di konkista nhas kuzas, nton N tevi ki rala mésmu pa N konkista nhas kuzas i nada ka foi di oji pa manhan, sénpri dura, leba ténpu, mi éra txeu ansiozu, txeu ansiedadi, oji en dia N ten mutu, N ka pamodi N ka ten, N ten, ma mutu ménus, un bes N ta kria pa kuzas kontiseba rápidu. Você ó, ta sta novu, bu ta ten kel. Nton, tudu kes kuzas. N ta, pur isu ki N ta fla txeu as ves na idukason, N ta, N ta atxa mo idukason ki N tivi, ate un gaju konsigi ben pa fora o memu da sertu na praia, foi parti di di idukason i pesoas ki tive nha volta. Senpri N, manera ki N ta fla, nunka N vivi nha idadi, senpri N vivi ku responsabilidadi. Un bokadinhu à frenti. As ves é bon, as ves é ka bon. Ta dipende di mo ki rezultadu da. Di mo ki rezultadu da. Nton, senpri, pur izemplu, si bu djobe mi kantu N ba pa praia, so N ka ta sta ku nhas, N ka tinha ningen di nha idadi. Ken ki N ta saiba ku el? Popô Telmo. Telmo Lima. Sin, rapaz é más bedju ki mi. N ta sta tudu óra, 24 óra di nha dia, kuazi 24 óra, pamodi nu ta, nu ta, undi ki nu ta fla? Si u ka ta ba panha mi pa toma kafé logu sedu, no ta inkontra ku Banzi ku Osvaldo nka se undi, no ta toma kafé, no ta ba skritóriu, sai ba almosu, torna volta skritóriu, no ka tinha ora pa volta pa kasa. Kantu anu ku tinha la? 19 anu. 19 anu. Ya. Ya, N sedu. konxe rapas ku 18, ma es sta kuasi ta faze na kel anu di pensa pa Ya, faze. sedu nhos kumesa na kes Nton, rotina rapas la. ja tinha kumsadu na kel altura ta faze I love, es tinha fetu 2 I love. Acho, ainda kantu N konxe Aliás, es. o Cafro foi, foi, lá, foi, lá, foi, foi na San Nicolau que Sim, cantou ainda e foi bem. Zé Love Por na exemplo, San se eu pôr Nicolau. a mim na praia, primeiro alguém que deu uma oportunidade de toca foi Baca. Só que não te vive. Sim, que não te Assim vive, que não te vive. yeah. Yeah. Foi Baca. Pô, Baca concheba a mim. De pau a sué que vai tocar na San Nicolau, que minha prima meteu a mim na meio, quem toca, rapaz, foi porra. Puto, puto, puta toca, vai ver, rapaz sem juiz, Éder Xavier, não ficar naquele tipo, não ficar uma ficha. Depois quando vem, ele falou, dia que eu praia, tchum. Amigo, tá espera todo dia, aquele dia, dia tira. Já está no aeroporto, eu. muito tempo, ia passar. É, não, depois daquela altura ainda basta estudar na sala, não volta para São Nicolau, você nem. E canto um boi, um é moça fazer, você tá abrindo soft, soft é tio conchido. Discoteca. Yeah. Então, coisa que acontece. E essa tá batucar, essa tá abrir soft, ele falou, buca querer mesmo. Não só tá foi abrir um espaço, aquele que lá. Antiga mandar ele mensagem, falou, ok, por aí mesmo. Aquele dia lá por acaso, meio, não é açúcar, Banzi, Osvaldo para primeiro, B5, cumprimenta-se, mas nunca tive mais nenhum tipo de contacto. E foi aquele único vez lá que não tocar na praia. Depois, vem da fevereiro, me baba estudar, baba na final, a escola começa em setembro, acho. Foi em setembro para outubro, que bem Mondura, que bem para um, nunca queria sair de São Nicolau, nunca queria largar minha mãe para nada aqui também. Yeah. Minha pai convenceu, me convenceu, não bem. Na de fevereiro, não é Love São Nicolau. Na Facebook, que esse tempo tudo coisa na Facebook. Fala, porra, tem que estar tocando naquela festa ali igual. Eu tenho que estar tocando. Boa cartaz. Bem, Vou naquela fazer. altura, A a minha zona. a gravar vídeo, né? tipo, não tá gravar vídeos com o iPad, então punha primo, muito mais pequenote que mim, com o iPad, tá gravando, disse pai, ele tá gravando a mim, não tá pôr no YouTube. Uma hora, mix de uma hora, tá toca na sala. Assim. Já hoje. Então, Você pô, tá dizendo que coisas na era à net, frente. Eu, pô. nós era à frente igual. Então, pô, que as coisas na net, e coisas que hoje em dia nem é importante você fazer, mas Há nem dois quem que te liga, anos, tio. há 2 ou 3 anos, ainda hoje, tem pessoas que querem ser DJ e que só faz isso. Não tá fazia mix naquela altura, não tá pô, de mim tá toca. Esse ainda botou e botou chas. Na net, nunca atrás, não foi aquela foi parte da minha história. Às vezes tem umas coisas que te dão tá- vergonha. tá você do- diz- não, até tá pode- assim é bom para Yeah, morrer. então Para foi pessoas que parte- estão hoje a te yeah. espelham na boa e estão hoje como um exemplo a seguir, Yeah. é saber um hoje o percurso. Bem nesse Instagram, vou puxa ti se o primeiro foto, Yeah, boa tudo que você que está- está. yeah. Bem, bem nesse Facebook, boa nesse último primeiro foto que publica, ti hoje boa, tá na podia claramente para se você está ali por fala, alguém pode falar assim, não, essa tá fala, essa tem chipeto, essa tá fala alguma coisa que é que assim. Mas hoje o pode comprova, o pode bem no YouTube e hoje o percurso exatamente Não, é cima verdade, você é falando. verdade. Então aquilo é uma coisa Aquilo é uma Você coisa que entende? rede social é bom, você Yeah. Tipo, imagina, aquele tempo que está usado, tio, mas a mim sempre não está não tá pouco. mano. Nunca te importava com visualização, nunca te importava seguindo zoia, coia. Às vezes, se calhar, quem que tu é aquela coisa, mas tio, era mim. Você diz. Desde Hebraiquito. Yeah, então pô, então pô, que as coisas. Então é I love San Nicolau, foi um sábado de férias para carnaval em San Nicolau. Homem, tem que estar toca, nem que de graça. Chega, manda sucar mensagem, sucar flampan fala com seu parceiro que, que é de Deche, que é de São Vicente, também que está fazendo uma coisa em São Nicolau, mas Deche é de São Nicolau, está na São Vicente. Então eu concho mais coisas. Chega, manda, mas essas lançar cartaz. Tudo Pois, nome. já está tudo Já está com tudo nome, combinado. DJ, irmão. Falei, nunca cresceu, só se cria as lança cartaz, não se toca. Não põe nem a cabeça. Antiga manda mensagem, Sucá manda para aquele outro. Fala com o Dete, depois eu falei, fala com o Sucá. Fica assim. Quando antiga se Nicolau, eles falam. I bu kre ba toka? N fla, sin, pode bai. Es fla, ma nu lansa ku. N fla, ka ten prubléma, pode ser primeru ta toka. N kre, N kre toka. Bu kre toka. N ka kre, nen N ka sa ta kobra nada, N kre so toka. So si N txiga N bai N toka. Foi uma susesu. Kel otu dia, kel otu dia rapaz ben ku envelopinhu, es da-mi, se calhar foi maior kaxê ki N resebe na nha vida. Kantu ki foi? Tipo, ki ka foi kuzas ki N fuma un flor, kel bes N fazeba festa, ganha kuza, ma di kaxê pagu si mi N ta ganhaba no másimu Dos kontu. Dos kontu. Foi, acho ki rapaz da-mi 5 kontu. Bu fla mi dja N fama. Ma maior ki mi nen ka liga kel dinheru pa ma kontise otu kuza midjor. Rapaz fla apartir di oji bu sa fika ku nos. Bo i parti si sabor. Bo ku 18 anu. 18 N ka ta skese mos txoma-m e staba nun bar pertu di nha kaza. N ba uma kontenti. Ma tipo kel otu dia bu sai inda sta na inísiu Facebook tudu algen ta manda mensaji pora onti bu toka fixi tudu algen di zona ta dau moral bu sai nha pai sta la. Es txoma-m bai la es ben fla-m bu sabe ma nu ka tinha nu ka tinha fitxadu ninhun valor pa bu toka nen nada bu sta ntende pur isu N tanbe N ten un grandi rispetu pa rapaz na kes kuzas la es ka faze-l so ku mi es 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 tudu susesu ki es ten sos pamodi senpri es foi leal i es é algen. Dretu. Ya, es é txeu sertu na Es é algen ku bon kurason. Si es pode djuda-u algun kuza, es ta faze pa bo. Si es ka faze pa bo, es ka ta konsigi mésmu. Pur isu, un gaju ta. N ben Purtugal, tive un ténpu ki no arma, tipu, N staba un kuzinha más afastadu, má fla sô si es ki. Es é parti di nha stória, bu ka pode afasta di es. Nton, pur isu, N fla, es bai kel dia. Es da-m kel gratifikason, es fla-m gratifikasonzinha, kantu N ba djobe éra 5 kontu. I es fla-m apartir di oji bu ta faze parti di Sigi Sabor. Só si di la nunka más N para. Mo ki mo ku resebe kel konviti? Pô, N fika uma kontenti. Só si imajina go, bu sta ntende? Un festa ku ka sta tokaba, ma li ki N ta fla bu ten. Ki kumesa ku un mensajen di bo. Bu ten ki ta kridita. Pur izénplu, si N ka manda kel mensajen, N fika kontenti, ah, yo, es lansa flyer. Dja sta mi dja N perde, dexa-m bala menta. N gasta bala menta. É un momentu ki muda nha vida, sós. Se es konviti. Kel kuza, é un monti kuza te txiga la, pamodi tanbe ten txiga praia, N ta atxa ma tudu kila ta faze parti. E ba studa na praia, si N ka studa na praia N ka ta konxeba rapaz, si kalhar si N ka konxeba, si N ka ba studaba na praia tanbe nha N sta ku otu manera di pensa, tudu kes kuzas la ta muda, vizon abri, otus vivensia, otu otus kuzas, pur izemplu N ta sta na San Nicolau ma N ta fla-u si mi N ba pa praia N oja txeu kuzas ki mi nunka N ten ojadu na nha vida sos. Tipu maneras di pesoal bu sta ntende? Kes kuzas di sai pa noiti bu sta ntende? Kes manera ki es ta saiba na noiti Dinamikas di sidadi. Bu sta ntende? Dinamika di sidadi di dia di se di dia ku di noti é kuzas ki ka tinha na San Nicolau sos. Nton tudu kes kuzas la bu sta ntende? Nton N ta fika senpri ta observa. I dipôs N ta piskiza txeu, N ta oiá, N ta kunpanhá txeu otus DJ na net, tudu óra N ta konsumiba kes, N ta konsumiba YouTube. Kas ki é bu favoritu? Nha DJ favoritu é Jeff Sos. Jeff? Sim, é Jeff. Grasas a Deus N konsigi, N, pur izénplu, N ta fla-u, mi N toka back to back ku Jeff, ku 19 anu. Tipo, ku nha DJ. Nhos dos djuntu? Nhos dos djuntu i ka mi ki pidi-l. Ami ta toka, el fla-m, txeu-m poi pendrive na toka. I nhos, nhos ka konbina, nhos txiga nhos, Ya, kada un ta mexe era na. Memu, era na memu festa. Kel-li tanbe N ta agradese txeu Jean. Jean un gaju ki senpri dju, tipo, kes tenpu N staba txeu solisitadu, kuza asin. Jean Ma ki é Jean donu di akredita tanbe txeu na di mi. Cockpit. E kridita txeu na mi, e ta poba mi senpri na bons festa ki el tinha. E ta tentaba senpri pô-m. I senpri ki e tinha Jeff, ô txeu algen ta fla-m ma N tinha mutu txeu stilu di Jeff. Ma N ta tenta kopia el. É pamó Djo revela finalmenti. Ma, ma é verdadi, só ku ta kumesa. Ya, bu ten ki ta. Bo ku ta kumesa, bu ta kumesa ti tics di un algen bu ta ten pamó bu ta. Só si bu ta oia vídeo di kel gaju tantu ki bu ta kumesa ta ta toka, bu ta ten mesmus kuzas ki el, bu sta ntende? Só ki dipôs du ténpu bu ten ki ta bu ten ki ta da un kliki, bu ta fla só si dja N konsigi txeu kuzas, ma si N kontinua ta ser tãu igual moda el, N ka ta ten identidadi. N ka ta pasa ta ser ebraiku, entende? Nton. Dja bu toma bu pai nomi i bu Não, gosi nha bu pai pai. ki dam, nha pai ki dam. Sim, ma ma bu ma bu bu era ki hebraico plus? Hebraico plus. Asi ki era nha nomi. Asi ki era Sim, nomi. pô, Hebraico plus. Só ki dipôs tudu algen na praia fika ta txoma hebraico. Só hebraico, Então, yeah. N tra kel plus. Bu E tu, ma nha pai ki pon nomi DJ. Yeah. El ki pon. Não, por isso ki N sa falou, si bu pai também, bu nomi, si nomi DJ era, era hebraico. É, sim, Mas bu, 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 Sim. tipo, no, di, DJ hebraico é mais É plus, representado pa é plus, bogo yeah. gosi di ki Sim. pa bu pai. Porque lá ki N sa falou, bu toma-l naquele sentido Sim, lá, por causa di bu trabalho. Yeah. Yeah. E bu ta bai tipo nhas kuzas, entrevistas antigo ki N da, eh, músicas, eh, sets ki N tinha, tudo era hebraico plus. Hebraico plus. Yeah, tudo era Por hebraico. distinguiba di bu pai. Ainda em e-mail ti hoje é Hebraico plus. Yeah, ti hoje. Kel é um- Aquela que muda. Você E hebraiquito. Hebraiquito era nome que as Lara, a mulher de Osvaldo, Cucu, tipo, imagina, no meio de tudo que as rapazes é grande, assim, mas não foi, me vive sempre com o rapaz mais grande. Então está, é outra responsabilidade, tudo coisa, né? Então o rapaz sempre arrumado, que as coisas lá me. Né? Então, eu tenho que Pronto, tá- vou era que vou eu tenho que jovem, bater um as forças, só se adolescente. para um nunca te querer também estar nesses meio, mano, tem que estar. Eu Yeah. homem, só se. Yeah, yeah. Tem que estar. É um Vou professor, vou mais novo, é um mano. professor Só se- lixado para 18 anos, mano. Diferença que pode ser 17, muito. Diferença que pode ser muito. Então tem que ter postura mora paz. Não estava assim, mal, que tá bom, escusa, estava escritório. Rapaz, no início não estava só com t-shirt. Ora, rapaz, chegar com o polo. Osvaldo sempre sempre foi Sim, uma sim, basofo, mas também, tá, será para sempre se usa relógio, pá, pá, sucar, vapor, a gente fica até bem. Minha mochila na costa, sem relógio. Sem... O chinelo. Não, por acaso Ah, nunca começa a Sempre estava meio apresentar. Nunca, nunca usa sempre que empresa imagem só se. Uhum. Tem que ter. Mas nunca estava tão. Tão- Tão yeah. Sim, mas rapaz, só com camisa de, de, Esse- de polo. esse é adulto, eu. Só Nunca se- compara coisa. Esquece, missa na mira, rapaz, não tem que ser mora, rapaz. Yeah. Começa a ter visto só polo também. Não dá só com polo com esse. Polo. Não, você checa mo que aquele clássico clichê frase de boi cinco pessoas que está sendo a boa volta, às vezes bu pode panha sorte ou bu pode manifesta entre aspas de certa forma e que as melhores pessoas chegam na boa, você entende? Bu bu tá cheio de ses influência na boa forma de foi ser para os conche novo, você entende? E você imagina tipo uma pessoa Vou com 17, 18 anos, na meio de que as rapazes, de que as maiores empresários na Cabo Verde está a fazer eventos, você está lá dentro, você chega, você é um área Não, que ainda você, você, participava, você né? tá consome. É tipo que vou pôr um pote embaixo d'água, vou abrir tampo. Você não tá E tem uma imagina, coisa, velho. mano, tá foi, eu quero só, eu quero só DJ, você entende? O rapaz ajudando na teu coisas, mas imagina, essa tinha reunião com CEOs de empresa, não estava com isso. Se crê que papi, mano, tava aí. Rapaz, terá que sabe tudo com. Você entende? A minha xinta com tudo que esse boss de empresa, só se junto com o rapaz, nasces lá. Na negócio, na da preço, naquele que lá, Só você está lá. Tudo, apresenta projeto, com Nutella, apresenta aquele, tudo, rapaz, levam só. Mas às vezes ainda fica até pensa, por que que eles levam? Eles confiam tanto assim na mim. Ou essa preparado? Aquele quem se falou, eles confiam tanto na mim, ou se vê algum potencial na mim, você entende? Yeah. Que é uma coisa também, por isso ainda foi, não te agradeço, rapaz, não te agradeço para sempre. Só, se Que coisa- Se não, rapaz, tá mas fazer- tem, tá fazendo de tudo para ir para isso, só se, nunca até nem fala de valores. Yeah. Entendeu? Não baixo escritório, tudo coisa só, se não está tudo junto, tudo ideias, coisa. Às vezes você tinha seis projetos, você pensa falando coisa aqui, boate. Há pouco 19 anos. Por exemplo, Instagram de si, segura me que cria. Bom que cria página. Bom, rapaz, ainda que tu usava o teu Instagram, me que tu usava mais show. Pôs lá dentro, flashar um. Me que, me que, me que coisa. Sim, mas E o tipo, tá- naquela o- altura o- não tá o- fazendo o- que as o- usava coisas- tá Instagram fazendo, já há tipo, muito Mico tempo. Sukaki tá fazendo post, Mico Sukaki tá respondendo mensagens, Mico Sukaki tá fazendo isso. Que, que ela é tipo um coisa que se bata. Expulsa na Gênesis também disse que sabor, com, amor. aquele, com aquela responsabilidade. De certa né? forma. Sim, é, de certa forma, sei lá, sim. Só que depois, não foi. Eles ajudam na tudo aquele processo, tudo que usa, toca na tudo Ilha Cabo Verde. Acho que foi primeiro DJ, nunca sabe se tem um de hoje, mas que toca na tudo Ilha Cabo Verde. Naqueles nove. Ainda por cima jovem. Que, sim, fazer com começa, yeah, termina com 19 anos. Bu panha un ritmu sedu, man. Bu panha un ritmu di pessoas profi di un di un DJ profisional dja sedu. I N ta toka sempri pa algen más grandi ki mi. Mo ki era kel dinâmika la, bo bu ta txiga festa ku 19 anu, abo putu na meiu di diskoteka xeiu di adultu. Yeah, bro, fo, às vezes bu ta bai, bu ta toka, bu ta da ku PCA di tal banku, e nton bu di keli di tal empresa, keli di tal empresa, keli di keli un algen di di governu, keli otu algen, bu ntende, X, keli é empresáriu X, bu ntende, tudu gentis ki bu ta obiba falaba. Oji en dia só si mi ki sa ta faze-s divirti. Mi é responsável pa tra-s kel stress di ses trabadju, pa es sta li ta divirti kel duas, tres óra ku mi, pa es bai kaza kontenti. Inda pa es gasta, pamodi es ten ki ta gasta pa es pode paga-m. Pa mi N ta pensa sénpri sin, N fla sós, noiti ten ki ta da na bar, noiti ten ki ta da na pórta. I kel-la ten ligason dirétu ku DJ ki sta na pui múzika? Nau, ma mi N ta pensa sin. Ou seja, ma bu ten ki ta da bu best pa bu kativa, pa bu pessoa sabi pa es gasta. Ma mi nton é DJ komu, imajina un agu, un garafa di agu. Si bo, bu agu ta bende txeu na nha mini merkadu, sos N ta kunpra bu agu. Sini? Pamo, ora ki bu ben kunpra nha agu, bu ben kunpra agu, senpri bu ta kaba pa leba otu kuza. Bu ka ta leba so agu, difisilmenti bu ta bai so pa kunpra agu. Sini? Nton, si bo bu ta bende txeu. Entende? Bu ten ki ta, manera ki N ta fla-u, es ten ki ta kontrata-m obrigatoriamenti. Nton, ami komu DJ, si N bai ki kaza fatura, es ten ki ta txoma-m más bes. Entende? Pamodi donu di kaza ten ki ta ganha ku mi. Entende? Pa e pode txoma-m. Ô pa às vezes, pur izénplu, pur más, pur izénplu, N ba ta subi presu tanbe na kel altura, N ba ta, kuzas ba ta funsiona, tudu kes kuzas la. Sim, foi pasu pasu. Rapaz ki ba ta gia-m, entende? N kumesa ku un valor X, dipôs ba ta subi, ah, sta karu. Ma ka éra karu nau. Rapaz ta pagaba ménus. Es staba, es, ya, es dja Ma staba rapaz ba ta akustumadu ku subi-m, ménus. ba ta subi-m, ba ta subi-m presu. Es ba ta fla-m ku kalma, ba ta subi-m, ba ta subi-m, ba ta subi-m, ba ta subi-m. Ma sénpri na kel kuza, mi tanbe N ta pensa asin, sósiu. I i dipôs tinha un kuza, mi N ta da fasilidadi txeu a ken ki ta kontrata mi un monti bês. Ki oji é un kuza ki asbês DJs ô asbês artistas ka ta leba en konta. Abo, si bu ta kunpra-m, nu torna volta pa kel agu, si bu ta kunpra-m 10 paleti di agu. Tudu simana? Tudu simana. Ô txeu pô-l na un mês. Bu ta kunpra-m 10 paleti di agu na un mês. I kel otu gaju la ta kunpra-m 2. N ka pode sa ta da-l memu atenson ki N ta da-u. Sabe? É memu kuza na DJ. N ta atxa na vida di artista. Sabe? Ken ki ta kontrata-u más txeu. É un é un stratéjia di business? É un é un stratéjia di business. Bu ten ki ta konpensa-l di algun manera. Ou na bu valor, ou na kuzê ki bo bu ta faze pa el, ma bu ten ki ta konpensa-l sós. Mo pamo kel kel mundu di artista li, as vezes nu ta sta na kel, nu ta sta na kel brinkadeira. Ya, na onda, nu ta skese brinkadeira sós, el é un negósiu. Kaza, ma kaza ten ki ta ganha. El é un negósiu. Nton bu ten ki ta torna-l mó se un enpresa kualker, bo É un funsionáriu. Bo é o produtu, bo é funsionáriu i bo é o produtu. Dipôs, ken ki sta na bu vólta, bu ten ki ta mostra-l kel-la. I foi un kuza ki txeu difikulta-m li na Purtugal, N dura pa konsigi mostra kel ideia ki N ten li, pamodi li é otu merkadu. Na Kau Verdi é mutu más fásil, un rapás ta pensa di mésmu manera ki mi. Má li, kantu N ben pa li, N atxa otus pesoas, é otu merkadu i. Artistas trabadja totalmenti diferenti nton ami senpri n pensa si nton é nha produtu sendu si. N ta fla txeu nhos pasa kel imajen di mi é ka so ya n ben di Kau Verdi n tive susesu sin n sta li na meiu di ta toka tudu undi ki kes grandis DJ di Palop sa ta toka n konsigi toka pratikamenti na tudu si kalhar n foi primeru DJ kauverdianu ta toka na grandis palku li di Purtugal. Na grandis iventus, na kazas ki ka ta seitaba DJs di Kau Verdi, oji en dia ki ta seita, si kalhar N foi di kes primeru. Spresamenti, N ka kre DJ afrikanu ou kauverdianu. Nu ka tinha spreson sos. Ah, ka tinha entrada, é verdadi. Nu ka tinha, nu ka tinha. Stilu ou pesoas ki ta fazeba kel kuza. Nu ka tinha, nu ka tinha. Ma bu sabe ma tanbe na kel altura kantu mi, pur izenplu, mi txiga li Purtugal. Ainda nu ka tinha, kabuverdianu ka tinha kel spreson ki ten oji en dia. Oji nu ten un spreson na Purtugal forti. Ya, forti, múzika Kabu Ma Verdi. kel ténpu nu ka tinha, prinsipalmenti na múzika eletrónika, skese, nu ka tinha. Mi dja N é kriolu, Pur mi isu N ta mostra. agradese kes rapaz di Voyage. Só mi na 2017 N toka na Place. Place é di kes kaza más bunitu ki N oia na Lisboa, só N ta fla-u, ti oji. Ami na tenta, ami na tenta stura ami. Ti oji, ti oji ka ten kazas asi. N toka na Place na kel altura, ntende? Dipôs N konsigi tokaba na Docks, kantu Docks éra Docks. N toka na Main, na Mom. Dja bu ten un stória li na Purtugal, pá. Na kazas ki éra difísil di toka, ma sénpri N tenta pasa ma N ta fla-u kel ki nha intuitu éra pasa kel, ma N fla-u kel manera di negósiu li komu negósiu i di tenta mostra tanbe pa es tenta mostra un bokadinhu di nha stória pamodi asves txeu algen ta fla ma ya N ta dexa txeu kuzas kontise ô mi é kalmu dimás ka pamodi kila sô N binha di un kau ki ka tinha ninhun di kel realidadi ki N ten oji. Bu sta na long run. Ninhun, tudu kes kuzas ki N ten oji li, ki N ten asesu, N dura pa txiga li sós. N tive ki abdika di txeu kuzas. Nton as ves ta fla no ô mi é umildi dimás ô mi N ta da pa kel-li dimás. Lomba ku presu. N ta fla rapaz, nu bai ku kalma sós. Bo é un produtu diferenti sós. Bo bo é un produtu ki tevi un, bu sta ntende? Pur isu as ves nen ka so kel kuza di toka, é tudu kel trajetu sós. É simbolismu por detrás di kel kuza, mo ki N txiga li, mo ki N txiga li sós. Nton N ka pode ben sa ta iziji mundus i fundus pa más ki mi, bu sta ntende? N sabe ma as ves ten kuzas ki N merese, ma N sabe ma N ta txiga la di un forma o otu, N ka ten presa pa txiga la. I bu si kalhar bu ka sa ta toma muntis di fundus di un ladu, ma bu sa ta ten un stratéjia por detrás di ben ganha pa Nton, so ki otu as ves ladu. ken ki sa bendeba mi, nunka mi N ta sabe, N ka ta sta na negosiason, N ta kaba pa sabe dipôs si negósiu avansa, si ka avansa. I di kenha ki, si no kazu promotor o kuza fika diskontenti ku algun kuza e ten intimidadi ku mi, e ta fala ku mi, nton kaba pa pasa di di txeu kuzas, ntende txeu kuzas di ki ka sta funsionaba sima N kre. Ami é gratu, si, ami é gratu mesmu a pokus tempus, ami é gratu pa tudu algen ki trabadja ku mi, pamodi tudu algen ki trabadja ku mi parse na un mumentu ki mi sta prisizaba. I si kel algen luga-u mon, N ta agradese. Asves ka ta da pa kontinua, ma mi é gratu. Nton pur isu ki N fla-u, N xinti nisisidadi di volta nha bazi. Oji en dia N ta trabadja di novu ku Suká. N tene otus pesoas li ki trabadja ku mi, ma é kel-la ki N kre pasa. N kre kre pasa kel intuitu, ya. Ami produtu X, N ten valor X, ma ka ker dizer ma ten ki ser senpri kel X. Pamo nada ki ki un ta fla-u ki N ten asesu el oji, N ka ta imajinaba. Abo ti inda bu ka ten pesoas ki as ves ta dislumbra o ta ta skese kuzas ki sta a ses volta pamo ses dia a dia e kuridu. Abo ti inda N ka ta bu bu ka N ka bu ta bu desliga ka di nada só desliga di pamo kel é kuzas sena ki di kusta-m só Yeah. Un sena ki N kre pergunta-bu, na kel speriensia ki bu tevi ku Sigui Sabura, ten algun kuza ku prendi Ki bu podia dexaba li pa novus pessoas. Só se mi prende um monte de coisa, ta depende na perspectiva só se. Não sei, pode, pode ser um, um coisa que te destaca, um coisa que o uh, que o pode deixa ali para pessoas novos uh, DJs ou novos uh, pessoas na área de. Na seguir sabor não prende que tem medo de nada, só se. Que tem medo de arrisca. Se calhar é daquelas coisas que mais não tá fla que Eu só se rapaz ta arriscaba. Txeu. Txeu, mano. Condições. Era risco tipo di si da merda perde tudo? Di perde dinheiro só. Rapaz ta arrisca txeu. Ta lembra um bes só. Tive brava num dia e Santo Antão. Na mesmo dia só. Na mesmo dia, sim, su ka konta. Bai mi ku Suká pa Santo Anton, a pa Brava, Banzi ku Osvaldo pa Santo Anton. Bu faze tudu kes iventu la na mesmu dia, ku prublema di transporti. Tudu artista ku ta leba, bu ka konxe. Bu ka konxe kel merkadu la, é un merkadu ku sta faze iventu pa primeru bes, bu ka sabe si sta ba bati. So bu ta faze un iventu dentu praia. Bu ka sabe si ta bati. Ki bu konxe algen, bu ta fika ku friuzinhu na bariga li sin. Ki fari si bu faze na dos ilha diferenti. Na 2 ilha, un totalmenti bon, San Bravo bu sabe, Bravo é pikinoti. Exato. Só di barku. Santo Anton, só di barku. Pa nhos poi artista na kartaz, pa nhos poi logística, bai logística, tudu ku pa bo akredita ma algen sa ta kunpra kel kamizola ku kel kuza, ma algen sa ta bai. E nhos ka tinha noson di di. É muita korajen. É muita korajen. Nton N ta fla-u, txeu di kes vivensias la da-m, N ganha txeu speriensia ku rapaz. Ya, não, ta, por isso ki N sa, N ta odjaba klaramenti ma N ta konsigi odja di forma ki bu sa ta diskreven kuzas ki bu pasa djuntu ku es, N ta fla, poxa, yo ki sabi es sta na meiu di pessoas ku vizon e, e ki foi bold di serta forma na, na ses kuzas, e ta da un, un otu vizon pa vida já novo, você entende? Bu ta aprende já faxi, você Não só, entende? es akredita e es da-m liberdadi pa N kria, es ta da-m liberdadi pa N kria kuzê ki N kria, pa N faze kuzê ki N kria, si N ta atxa ma kel-li é midjór pa iventu. Abo es pô ses baxu, e bu mãe, mo ki, bus pais aliás, mo ki foi bo ku 18 anu. N ka ta oiá nha família na kes ténpu la, N ta pasá txeu ténpu ku rapás, N ta pasá munti ténpu sen oiá família, ma es kumesa ta fui, acho ki dipôs ki N kumesa trabadja pa Sigi Sabura ki es kumesa tanbe ta kridita ma éra pusível N ten susésu ku kuzê ki N sta faze. Bo, N ta moraba mi sô, sósi. I antis? N ta pagaba, N tinha nhas dspéza, N ta moraba mi sô. N ta kumeba so pa na kili N ta kumeba N ka ta kuzinhaba N ta kumeba tudu dia fora N tipo Ku 19 anu? Sim Dentu kopu Yo N ta paga nha spesa so pa N ta paga nha spesa N tinha nha kaza N ta paga renda, lus Sim N ta paga renda, lus, agua N tinha nha Kompras ku ta fazi Kompras, kumpra ropa ki mistia, tudu kuza so E E tudu kes kuzas la ba ta djuda-m. N tinha, N ta trabadja na Sigi Sabura, N tinha kes toki ki N ta da fora, pensa Só si N da fogu pa un joven na kel altura ti N ben pa Purtugal ku 21 anu, só si mi N vivi dretu na Kau Verdi. N ta trabadja txeu, pensa Ten dias riba ki ki N manda fogu, txeu kuzas ki nhas amigus ta fazeba mi N ka ta fazeba, N ka ta fazeba munti atividadis tipu di lazer pamodi N ta sta na trabadju. Ma. Kela ka afetou di ninhun forma. Nton kumsa fazeba kuza ki N gostaba so. Pois era la ku si calhar kel kuza ku sa tentaba fazeba ku saiba ku bu pai sima sa fla eu da un mesa era la ku kre sta sabi djo konsigiba si calhar nem bu ka xinti tempu pasa. I N ta gosta di sta na kel meiu la pamodi kel meiu tipu ta obrigaba mi ser senpri un midjor algen bu sabe. Nton kes ku N gosta senpri di dizafiu ami senpri un pesoa ki gosta di dizafiu. Nta, por exemplo, nka ten problema di muda di mi é aventureru sós. Bu ta toma disison faxi? Nta toma disison, nta dura às vezes, nta dura pa toma. Ma ora ki N toma, direson é un. Sen djobe pa dura ladu, até sen pensa, por djobe pa exemplo, tras. até mesmo pa ben pa Portugal foi un disison ki N sa ben txiga na kel parti la, foi disison difísil sós. Ma foi di bo? Foi di meu i ku ajuda di nha ex-namorada. Pamodi na kel altura N kumesa ta namoraba, nha ex-namorada staba li na Purtugal. Abo dja era un omi, faltaba so fidju. I i so pa N fla, ti na relasionamentu, nha relasionamentu tipu, mi ti 21 anu so, nunka N tive pikenu. Tipu 20 Nton pa antis di 21 anu. un anu di nhos sta djuntu bu viaja? Tipu nu konxe, nu tive 7 mes ki nu konxe, tipu ta involve ku kunpanheru, el la, ai el li, mi la, ma nu ta fala txeu, tipu. Ah, bu Só sta nu na da Kau logu, Verdi, nu da, ok. sim, nu da logu di primeira, bu sta mo kes algen ki tipu nu da logu, nu fika ta fala, el é un algen super dretu tanbe, é un algen ki senpri puxa pa mi. Dipôs N ta kumesa, N kumesa fla ma N ta gostaba di toka fora, N kria faze un kursu di DJ fora, ma N kria forma na nha ária, bu sta ntende? E na kes kuza el fla, nton ben pa Purtugal. Ma mi ta fla txeu asves di baba pa Alemanha algun kuza asin pamo nha irmon ta sta la, nton asves bu ta djobe undi ku ten, pamo mi N ka tinha familiar na Purtugal, ti oji N ka ten familia na Purtugal, nton ela foi txan fla. Sim. Ela? Sim. Ela? Sim, é isso. Ela que foi bu, bu ex? Não, essa foi. Não, bu, Não, nunca teve problema. bu Foi. fla, Minha ex era a Itzi, bu conheceu? não, bu fla ela, ela, ela cantora. Não, não. Essa foi ela, tipo, Menina que ela chama de, de sim, mulher. sim, sim, entendi, entendi. Então, e convenceu-me bem para Portugal. Mostra uma mulher é possível, depois. Sim, mas acho que Um gajo- enconche, enconche ele, sim. Então, Enconche ele, come, tinha pesquisa redes escola, sociais. pesquisa escola, ele que vai escrever para mim na escola de DJ e produção, tudo que as coisas. Depois não fica até. Mas me tomar decisão com ele, não sabia. Então que faz as peixes. Depois me comunica em as peixes. E nhas pais arma fika si, não sei quê, nha mãe, si kela ku bu kre, ok. Bu pai é sempre kel más. Ya, nha pai sempre, ma nha irmon foi, nha pai também ainda N ta intende, antis N ka ta intendeba el, dipôs N pasa ta intende-l pamodi un vida ki el tive txeu disepson, non pamodi el ma ku meiu ki el ta staba, pamodi noiti tanbe ten txeu, uma noiti un iluzon, si bu, pur isu ki N ta fla-u, mi óki N ta sta na trabadju, N sta na trabadju, N ta skese ma, pur izénplu, ken ki bai oian ta toka el sta divirti, ma mi nau, mi sta ta toka, mi sta ta trabadja. I nton N ta atxa ma nha pai ten txeu disepson na kes. Nton el ta fika sénpri ku kel pé El tinha atras. medu ku bo. Sin. Nton la, dipôs nha mãe aseita lógu di kuza, el fla-m pensa dretu, N aseita. Agó pa N fla rapás. Ah, dipôs bu staba ku N rapás. sta ku rapás sósi. N sta dretu, tudu kuza ta bai dretu. Ma tipu, N toka na tudu ilha, sô ma N fla, N toka na tudu ilha, N toka na tudu kau na Kabu Verdi. N fla sósi, mi N ka pensa. Si N kre ser DJ, N ten ki ta da un pasu a más, N ten ki ta faze kuzê ki otus ka faze. Otus ka faze. N ten ki ta larga tudu, ba kumesa du zeru na otu kau. Larga praia, panha avion pa Lisboa. Larga praia, N binha, N binha toka ku rapaz un bes, dipôs N binha, N faze un sabinha di féria, ma kel-la éra un testi. Foi difísil pamodi prusésu di vistu, kes kuzas na kel altura, mi sa ben fazeba un formason si kalhar ki nunka ningen pidi pa ben fazeba, mm Vistu dura pa sai, N perdeba primeru turma, tudu kes kuzas. Ma N dura uns, N ka sabe, si kalhar uns dos mês ô más pa tenta fla rapaz. Pa ganha koraji pa fla-s? Pamodi eu sabia ma es ta fikaba. Yeah. E mo ki Não, foi mi kantu. própi N ka tipo. Bu ka kre. N kria, N ka kria pamó só se é un kuza ki sa ta ba dretu só se N tinha, N ta fla-u, N tinha tudu kuza la, ka ta falta-mi nada. Mo ki foi kel konversa? Só se fika si, fala, foi un konversa meio friu, N ta fla-u klaru, foi un konversa meio friu. Rapaz fika meio. N xinti ma toka-s, toka-s ma es ka sa speraba i tanbe mi N dura pa fla sô ma N dura pa fla ka pamodi é un kuza ki N kria fazeba si N ka sa ta N ka tinha N ka sa ku koraji pamodi mi N sabe tudu kuza ki es faze pa mi N sabe ma era un sô dja ki era un dja nu tipu nu ka nu kumesa komu amigu nu pasa ta ser mo irmon mo uns irmon más grandi pa mi. Nton kel kuza pa fla eu bu sa ta bandona barku ma é tipo bu sa bandona barku tudu kuza ta aponta pa kaminhu sertu ma bo bu ten un sonhu para além de. I bu fla-s i bu sigi. Yeah. Es apoiou tanbe? Dipôs na kel altura N fla-u tanbe N sta apaixonadu. Bu sta apaixonadu tinha mas. É dos dja fla é dos kuza kontra Yeah, un. dos kuza kontra Você un. ntende? Então N fla só si ma foi tudu kuza na mi foi logu é foi nha é tudu kuza foi txeu senpri di txeu responsabilidadi. Dipôs N ben pa Purtugal Nha primeru relasionamentu foi logu sériu, di mora djuntu. Primeru inda por sima? Sim. Ya, bu kumesa trabadja antis ki. Mi dura ki, mi un pesoa senpri ki nunka, N ta fla senpri, relasionamentu nunka N ta ten presa ku el. Mo, tipu, N ta pensaba kel mudjer ki N, nha primeru pikena, nha primeru pikena pa restu di nha vida. Pa bu mudjer, ya. Ka fui, ka da. Ma nu vivi uns, kuazi 5 anu djuntu. Kuase 5 anu e un kuarentena pa kuarentena bali pa Kuarentena, ya, kuarentena é 10 anu. E nu straga pa uma kuarentena. Ah é? Ya, Fogo. pamo é txeu kuzas ki ami N ka konsigi, nem N ka konsigi ser bon, txeu N fla, bon kunpanheru na kuarentena. Nhas problema, mi é un pessoa ki staba na atividadi tudu óra. Bu imajina, bu sta tudu óra di un ladu pa otu, bu vida sta ta kóre tudu dretu, tudu kuza. Du nada tudu kuza ta para, na inísiu nu sta tudu dretu, má dipôs tipu da-m kel, bu sta ntende? Tipu bu kumesa mó ta frustra, bu sta ntende? Bu ka pode sai. Mi mi é un pessoa txeu kazeru. N gosta di sta na kaza mutu más ki sta na rua. Enbóra bo é kazeru. Ya. Sô ki kel kuza di ka sa ta toka, mi é un pessoa txeu responsável sô. N gosta sénpri. Dipôs N kumesa ta oia kóntas ta perta, tudu kes kuzas. N ka gosta pidi ajuda. N tive ki pidi ajuda na nhas pais. Nton tudu kes kuzas la é mó, N ka sabe sô. É un kuza ki na mi. Senpri N faze pa mi sósi. Yeah. E o ki bu kre faze, bu ka sa konsigi faze. Então, e, mi é dja mi é un pessoa fitxadu, naquela altura N fitxa más. E só na quarentena, nós dois junto. E bu fitxa? Bo bu fitxa más inda si bu é un algen fitxadu. Percebi? Naquela altura, tipo, nu, nu arma kuza. E também, mas ainda foi, ela tive sempre experiência de relação antes, mi nunca tive experiência de relação antes. E foi minha primeira pequena, logo foi um kuza logo a sério. Então, txeu kuzinhas e sempre, mas ainda foi, mi tomei independência cedo, sempre não tá está mi só. Então, hora que o bem, que tem que dividir espaço com alguém. Sabe, mo, é mo um planta só, você entende? Se você cuida dele, tem épocas que tem que te dar mais atenção que outros. Às vezes por isso planta, esquece, tem que ter esquece de pôr água. Se no inverno, Você vou fala ter, se no essa inverno, analogia. inverno vou ter regar menos, se no verão vou ter regar mais, você entende? Tem que te limpar, vou ter que te, você entende? Yeah. É, é mesmo coisa namoro. vezes Então, não te é esquece, é coisas que verdade. me Mão falou, me dedicar eu, a mão falou no início, me dedicar 110% a DJ e não te esqueci, mas tinha outras coisas. Tudo Nunca- coisa, nunca- tudo coisa que chega na mim ou que acontece, às vezes por mais que me pensa ou que me pede para acontecer, chega sempre com a tua responsabilidade ou com o teu, entende? Então, tudo que as coisas batem mudando. Até hoje vou si. Então, sim, até hoje me Continua sigo na boa. e, e cada vez mais tudo coisa que me falha ou que que que, que acontece me cria. Não foi? Me pedi teu coisas para ser de uma maneira, às vezes acontece, mas com o teu mas com a tua responsabilidade Nuances, é. ainda a minha idade ou alguma coisa ou experiência de vida ainda não está preparado para aquilo, entende? Então falhas, me falha muita coisa na minha carreira, me falha muita coisas no relacionamento com o pai, com a mãe, com, com a família, com, com, com mulher, já foi companheira, entende? Então tudo que as coisas lá batem moldão, entende? Bate moldão que não foi. Eu tenho que estar a aprender, bro. Não, tem que ser. E faz escola, entra na escola Yeah. e depois. Faz aquela eh, coisa de produção, depois de lá começa a tocar só. E tem sido uma experiência. E cada vez mais você continua a ter dificuldades, você continua a ter vitórias e você é uma vida e sempre assim, mano. Então, Mo que foi, mo que foi ba, ba Ibiza. Só se Ibiza foi um convite que parecia que me da falou, nunca se esperava. Nunca se esperava. E uma foi aqueles rapazes que dão a primeira oportunidade de tocar numa discoteca portuguesa na Portugal, num evento português, foi esse que levam. Vamos sempre levo em conta aquela primeira oportunidade que eles dão. Então, às vezes você chama a mim para batoca, você fala, bro, hoje não dá para te pagar X, consegues vir por X? Bora, bro. Você nem? Então foi sempre naquela coisa assim. Não, Depois sempre me eles falam adaptam. Falei, ô rapaz, lá, ninguém quer conhecer mim na Portugal, mas eles conhecem mim graças à rede social. É. Vídeos que ainda passar na net. Instagram que antes usava, ainda que usado, tinha na Cabo Verde, você entende? Mas sempre, um, nunca tem muita poba, Facebook sempre atualizar. Yeah, mostra, Que esse mostra, cu- mostra o Sempre trabalho. tenta mostrar as datas, sempre data dos meses, datas não sei o quê, viagem para ali, estou aqui naquela altura, pá, pá, você entende? Então o rapaz com cheio de net. Papito tá aqui! Rapaz com cheio de net, eles dão aquela oportunidade, então desde lá não fica a trabalho, só se- não fica a trabalho, fica a trabalho. Quando apareceu a oportunidade, eles faziam, eles tinham colaboração com o Guinness na Ibiza, você nem ali com o Tauê, bota flapor. Às vezes não te, nunca te pensa naquelas coisas, naqueles pequenos detalhes lá. Yeah. Aquele dia, se a primeira oportunidade de fazer um evento fora e na, naqueles melhores, então, Ibiza é o maior destino para qualquer DJ no mundo. Em termos de festa, ela tem Você show. nem- Rapaz, lembra de bo. Você nem- Estiga se chamam. Nós é um monte de nome que sabe. Eles mostram tudo nomes que sabe. Muito que aceito. Muito que, como, proposta não era. Mas só se. Eu toco em Ibiza, só se. E ainda por cima, pessoas, aliás, pessoas Sim. também que se Joe tá fazer aquele making of de movie, aquele after movie, Yeah. quer saber quanto que eu vou pagar. E nem sequer Ai, tem que nunca ser. pagar o mouse. Eu Não, não, mas aquilo que você falou, tipo, esse nunca pode pagar falou que- tinha valor que me tá cobrar no mercado de Portugal. Sim, mas eu te falou que se Ou você na tá a KV, Ibiza, sim. não cobrava, não povo uns três vezes mais ou, ou um valor um bocadinho mais inflacionado para morrer Ou Ibiza. Sim. Mas lá está, a coisa que você falou, boa Eu- pessoas que sabem o que é a tua foto. Eles falam, ta bora yo, es DJ teve aí, teve na Ibiza, bora chamá-lo pa, pa, pa o evento aqui em, em sei lá, Cartagena ou Dubai. Esse foi, bro, X que não te consigo, falei, dá para colocar duas passagens. Esse foi, bro, não sei se dá, não sei o quê, não é? Esse, bem, esse torna-me chamou. Disse, bro, conseguimos o valor X mais as duas passagens. Queres? Vou falar, bro, me está a tocar Ibiza, tem que ter uma vídeo comigo. Yeah, claro, tem que claro, também claro, comigo, foi vídeo trucou. Yeah, yeah. Moço, bem, no coisa, esse ponto toca na rádio lá, quando não toca na rádio. Me falei, gajo, me de Cabo Verde, eu falei, a sério? Eu falei, primeiro DJ de Cabo Verde, quem se toa? Na Kuma, a minha estive na Cabo Verde de férias com a minha mulher, esqueci na que ano. Falei, porra. E a primeira vez que se tocava um DJ na CS Rádio. DJ Cabo-Verdiano. Yeah. Ele falou, mas eu estive na Cabo Verde eh, há X anos atrás com minha mulher de férias, um gosta de sal, sabe? Então, depois toca lá, depois um toca num clube que é mais tradicional, tipo, que é que é os melhores clubes de lá. Mas é um clube que tive sua história na Ibiza, naquele lado mais antigo de Ibiza, sabe? Mas aquele rádio que mais toca é naquele lado mais moderno, mais moderno de Ibiza, sabe? Yeah. Então, não faz só uma das melhores experiências que tive, não só. Se cranca toca mais em Ibiza, já não toca em Ibiza. Teve algum repercussão? Que Eu tive, eu tive, tipo, que as gente que está lá dando um bom feedback, aquele casa de hoje está seguindo, aquele rádio de hoje está seguindo, às vezes te comentam as coisas, nunca me volta, mas não te acredita, mas me só trabalha para aquilo. Sim? Talvez não acredita, não, não e também acontece na Ibiza e está a ser ainda mais grande. Mais grande. E se quer, chama fome, você trabalha para aquilo, sei que acontece. Só se eu não toco em Ibiza, não sei Ibiza é morte. Meu nome, já está. Primeiro DJ que saí de Cabo Verde, que toca em Ibiza. Nascido na Cabo Verde, toca em Ibiza em mim. Ou que mora, eu acuso até ficar na história. Yeah, vou, vou uma pessoa que está para checar uma o lado de trabalho, de estar sempre a trabalho, vamos dizer, senão botar entra em stress cima vou conta dizer, mas ao mesmo tempo porque te fadiga com ah, você também martiriza a minha cabeça para morrer, já vai Ibiza nunca nunca chamaram mais na 2, 3 anos. Não. Aquilo é uma coisa, é uma coisa bom. Para morrer ter um certo paz e um certo saúde mental, ainda por cima hoje, que não tenho é tinha pessoas por ir compara, por ir falar, ah, para morrer que Jeff só foi aquele, ou para morrer, sei lá, que DJ X ou Y você tá fazendo aquele, e mim não, e mim nunca faz, você entende? E vou pôr cair na erro de compara, tio vez, esquece-me, tudo coisa tem um, tudo alguém tem uns cara para subir, você entende? Não, só, e ainda foi, DJ que tinha, quando um começou a tocar na Cabo Verde, DJ que tinha uma expressão. DJ era um, uma pessoa. Yeah. Hoje em dia, DJ tem uma expressão na Cabo Verde. É graças a mim, a Y, a Z, muito. DJ, não pode mencionar muito nome, mas um gajo que até queria mencionar. Vamos, às vezes tá cá para esquecer. Oh, que esqueci um, tá, ah, bom, a falar nome, a qual é? Eu falo uns 12 vezes, mas às vezes não tá cá para esquecer sempre, ao que está na casa, estou acusando da fã, esqueci de X nome que é muito importante. Yeah. Falei esse tour, então, esse tour. E então, tá chamou a mim, não está fazendo, você está dando contributo para aquela área ali. Se tudo alguém pensa assim, que pensa só na boa, entra, ok, vou crescer DJ. Que contributo que eu quero dar para aquela área ali? Coisa yeah. que você faz para aquela área ali melhor. Vamos, tudo coisa tem um fim. E no teu é teu, tá começa tá, tá fim da faixa. E se você pensa só na boa eu, só na boa pessoa, você bota fim das vezes, boca deixa nenhuma história, boca cria nenhum legado, você boca faz com que, imagina, o filho pode bem ser DJ um dia, coisa que eu faço para o filho a hora que bem, para uma melhor estrutura. Yeah. Porque passa por as mesmas dificuldades que o passa. Você cria caminho que até existia. Como que antes de bo, eles fazem essas partes também. Por mais que ainda que tinha aquela expressão, eles fazem essas partes. Minha pai fazia essa parte. Exatamente, aquela que você falava. E que os outros, dessas maneira, mas eles fazem. Eles fazem, eles dão, eles dão um pequeno base. Mesmo, yeah. Yeah. Então, assim ainda pensam. Você fala, ninguém entra naquela área ali, é com uma área que alguém que até acreditava, que cada coisa. Não se dá contributo te unida. Não, e não sabe uma bem chica no filme. Esse é bem chica um momento que, que é bem caro. I bu ten txeu spreson, bo é, bo é, bo é un di kes ki ten txeu i pa kuzas ki bu ta oia ta partilha senpri, bu ten pá, bo é di kes ki bu ta oia ta faze kuzas di forma prufisional komu DJ mesmu, sa ntende? Bu ta fla si, ya, e sa ta leba kel kuza li a sériu i e sa ta faze, i e sta na lugaris, bu sa ntende? E ka sta so tipo na un festa di kauverdianus na na Lisboa, o dja e ba Kau Verdi, dja torna ben Lisboa, si dja e ba Paris ou whatever. Ma essa na tudu ladu, bu entende? Essa ta salta di várius núcleos e comunidades diferentes, bu Então isso é fixe. E, e tem um coisa que é interessante é que quanto mais bu, um coisa é certo, bu ta continua ta trabalha e bu ta continua ta melhora a qualidade, coisas maiores ta acontece inevitavelmente. Não tá chegando. Então, acho que muita coisa sabem acontecer. N ta spera ma sin. Nah, di kuzas ki dja bu fla, di formas ki bu sa ki bu ta trabadja, di formas ki bu ta partilha kuzas ki undi ki bu ta sta, iventus ki N ta odja bu ta sta, tipo, purki nau? Não, por acaso kuzas ten ten pontadu pa bon kaminhu. N ta fla-u, gosi li N sta na fazi más difísil di nha karera, ki é fazi di internasionalizason. N konsigi ten un persentajens txeu, tipu N sta ta toka prinsipalmenti fora, oji en dia N sta ta toka pa txeu fla é ka pamo N kre, ma é nisisáriu, bu sta ntende? N sta ta toka txeu pa komunidadis ki ka so kriolu, bu sta ntende? Nu ka pode konforta so ku toka so pa nos povu, bu sta ntende? Nton nu ten ki ta faze un kuzinha más ki kel-la, tenta abri otus porta, ma N fla-u, nton N sta txeu fokadu na internasionaliza. Tenta txiga na otus tipo sima Cesária faze di sel ami N kre faze di meu na DJ nton kila ki N ten stadu ta faze N sta kontenti pamo N sta ta faze N sta na kaminhu sertu kuzas pa mas ki sta difisil ma N ta kridita na nha pesoa sos N ta kridita tudu dia N ta kridita na nha pesoa i N sabe ma si N kontinua ta trabadja N ta txiga la. I N sta txeu kontenti tanbe pamodi N sta ta oia txeu un jerason novu tanbe di Kau Verdi, DJs novu ku un potensial fora di normal. I N ta fla, rapaz sta ben konkista kuzas, rapaz na ses idadi kuzê ki es sta ta faze, Kuzê ki es sa ta faze ku ses idadi? Si es kontinua fokadu na kel kaminhu la. E Tipo, N ta odja un DK, por exemplo. Sim, por exemplo, fala, por exemplo, falandu nun DK. DK pa se idadi, pa múzikas ki el lansa komu DJ, ninhun otu DJ ka faze kela. Yeah. E kela ki N sa fla, às vezes nu ta skese di odja pa global I konpara ku kuzas ki nu ta faze i fla, Djobe ma é ka diferenti ô até pode ser bon ô midjór. Ali ku ta kada un ten se kaminhada i kada un ten u porquê. Nton pur isu é inportanti apoia senpri. Nen na Portugal, mi N ka ta oia DJ na Portugal ki faze kuzas ki nho nhos ta faze ô viaja mundu ki nhos ta viaja ô lansa kuzas mo di kei, bu sa intende? DJs ki ta sta, pur izenplu, munti DJs ki mi kantu mi N binha pa Portugal Ke DJs ki nu ta enkontra na kabinhu, ki nu ta dividiba kabinhu, oji en dia es ka sa trabadja komu DJ mas. Pamo ka, pamo, no pamodi es ka kre, ma pamodi ka sa ta da mas. Merkadu ka da mas. N ta fla, pora, mi N ka di li. Yeah. Ami N ka kria li, sos N ka ten amigus ta puxa pa mi frenti kabinhu. I bu ten noson di kuzê ki ta faze-u kontinua na kel ô mesmu lugar? I kes kuzas la ta da-m forsa, bro, pa N ta fla, imajina, ami N ka di li, mesmu kuza, ami mi era di San Nicolau, N ba toka na, N ba pa praia, N torna un DJ di referensia na praia sen amigus. Xa N fla-u sin, pamodi bu ta, N ta fla-u amigus sen kolegas di skola, pamodi es ki ta kumesa ta puxa pa bo, kes algen di bu idadi. Kumesa ta toka pa algen más grandi. Dipôs sai di la, konsigi entra na merkadu di Purtugal otu bês, sen amigus, sen família pa pertu. E kumesa ta spandi otra vez. E kontinua na merkadu. Bo ten jerasons di DJ ki é ki bo atxa li, otus ki é ben, ki é sai, bo bu kontinua. Bo bu kontinua, ya. Tudu kes kuzas la é pa agradese sós. Kal ki é maior sonhu inda ki bu tene? Sós mi ka ta fala di sonhu. Mo ki bu ta odja di bu kabesa di li, di li. Ka ta konta nha sonhus. Zero, bu ka ta konta? Nha maior sonhu ningen ka sabe sós. Ah é? N ta spera un dia N ta ku dia ki N kontretiza-l N atxa mi toka na tuma un rolete. Ka ten a ver ku nha tra Txa txa, ka ten a ver ku trabadju. Ta dipende di nha trabadju, ma ka ten a ver ku mi. Sabe? Acho ki N ta diskunfia. Pa inísiu di nos konversa, N ta spera un dia N ta txiga la. Dia ki N faze-l tudu algen ta sabe. Ma enkuantu é un kuza ki N ka kre, N ka kre xpô-l fora. Pamo é un kuza ki un sonhu ki N ten munti anu, N ka kre pô-l pô-l fora, pô-l fora, ma nu kazu N ta atxa ma si N pô-l fora ki N ka konsigi N ta frustra. Ma mi é un algen ki ta kóre Ten un tras di. perspetiva di kuandu ó ki bu spoi bu ó ki bu spoi kel kuza, bu ta ten más responsabilidadi. É tipu ku na inglês ta fladu hold yourself accountable. Não, É ami tipo é dja bu ten diferenti. é bu Mi si N diferenti. spoi, N ta atxa si N ta txoma un frakasu. Bu kre mostra rezultadu já logu, Mi bu ta ka kre. mostra, sim, mi ta Ah, mostra ok. rezultadu. N ka kre pui. N sabe ma N sa ta trabadja pa kila. Sa ta kóre pa tudu kuza kontise. Ago, si da, da, si ka da, pode ser ki N konsigi tanbe, nen N ka sa ta toka. I di li 5 anu, mo ku toi bu kabesa? Bro, N ta fla ma mi N ta formaba di DJ ku 35 anu, N ka sabe go. Não, N ka ainda é sabe, cedo, N mo. ka sabe. DJ tem um time, um, Não, um, um pamo, tempo? N kumesa to, tipo, ka, ka pamo ten un tempu, ma N ten un, ma N fla-u, mi DJ nunka foi nha sonhu. É un kuza ki kontise, ba ta ben natural, ba ta funsiona. Informátika ti na sala? N ta gostaba di fazeba nha kursu, N ta toka na un grandi, N ta gostaba di fazeba pelu menus un formason prufisiunal na informátika, ma N ten kel ladu, N ta atxa ma ainda N pode ser un enprezáriu tanbe, alen di ser DJ. N kumesa ta, N ten nha propi prujetu, N ka sabe si obi fla di SoundCloud, ki ta faze juntamenti ku Popo ku Dantes ki é nha sósiu y nos parseru. Sim, ki é um, é um conceito de festas que nhos faze de, acho que de dezembro a janeiro, e nhos leva mais convidados. Segundo ano, leva DJs de fora para criar um intercâmbio, para mostrar uma realidade diferente de DJs já com Vários estilos. Não, é focado na música eletrónica, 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 ok. que é coisa que me ainda fazem, mas para da outros DJ para mostrar, por exemplo, para ter contactos com DJ que estou só na net ou DJs que tive grande grande carreira fora que dificilmente estão aí para Cabo Verde, percebe? E não só, e também dá oportunidades para mais novos que estão lá dentro de conceito que nós não estamos a fazer, que esse que nunca consegui dar oportunidade, mas nós não critica num intuito de posta fala com que esse DJ, de que esse DJ que só batoca, passa um bocadinho dessa história, essa experiência, percebe? Mostra o porquê que é importante tipo, produzir a própria música, da experiência, mo que deve giro a carreira, percebe? Mo que pode giro o dinheiro. Mas é que uma festa, Então, digamos é assim, um conceito, não- ainda nunca chega naquele bolo total, Total, percebe? ok. Nós também passo a passo para um projeto que exige teu, é, é teu investimento, Investimento, depois investimento tudo é próprio, percebe? E até leva tempo. Percebe? Yeah. Uma coisa que me prende aqui naquele projeto ali, eu estava aí com calma, que me prende com a minha carreira, muito de coisa até leva tempo. Yeah. Percebe? Nossa, bom, e Então, nós também, sendo naquela ótica ela, de começa a criar outras coisas que que ainda até a volta de jeito que tá começa a funcionar, também sem mim não está presente. Percebe? Nunca creio que fica só na, começa naquela parte lá de criar aquele, aquela comunidade de São Cláudio, mas nunca sei, só se não tá gostar de ter um café, se calhar, de um tempo, não tá gostar de ter outras coisas, Sim. de outros ramos. Percebe? Não, Não, mim tem- cria tem- dentro do negócio. porque a gente não assim, nessa aquele Então, que é para mão se larga DJ, percebe? Mas cria outras coisas em volta. querendo ou não, nossa cabeça tem que estar sempre interessado, investido em alguma coisa Claro. para não estar tipo saudável, assim, para mo- para mais você estar tipo todo dia tá toca, se querer você estar numa discoteca ou num clube ou num evento, tá põe música e aquele momento é sabe, tipo, monotonia tá aborrece alguém. Monotonia no sentido de que se você toca todo dia, tá chega um ponto que tá falando, nunca se tá Não, até, Nesse desafio, você tipo, entende? Pode É- chegar é- aquele monotonia se você conseguir tipo, atingir outros mercados. Se você tá, tipo, cada dia você tá tocando num país ou outro. Ah, mas Fixe. vai, se você tá tem que tocando tá sempre, expande se, por exemplo, se você horizonte, yeah. Se por isso que me falou naquele coisa de internacionaliza, bom, assim fica só na comunidade, em sabe que ela só acontece já. Yeah, é verdade. Até acontece já, para a mim própria eu começo a ter. É sempre mesmo escusas. É sempre mesmo escusas, É, chega é um mesmo momento, escusas yeah. que te acontece. Só. Yeah. É, é que para gosta, toca tchau para nossa comunidade, mas é que é, é, às vezes tipo, se você fica só naquela metade, mas você estagna. Você te consegue, por exemplo, bem nunca o que ninguém conheceu, ninguém que se te puxa para boa. Lugares que botou é, botou, Sim, nunca como- pensava um você dia tá tocando na tocava casa, lá. você toca na casa, você tá falando aquele intuito, você tá tocando na casa, tu, quer dizer, alguém se ela sempre tá puxando na boa para você concheu, você nem, você tá toca confortável. Mas, vai tocar fora, só se ninguém é. concheu. Porque ninguém concheu. Fabu rebenta lá. Povo rebenta lá, tem que estar sua só. Tem que tá sua. Então, que as coisas lá que te dou, que você nem vai te dar aquele pique. Depois a idade tá, tá passa também, você começa a ter outras ideias. Eu ta txiga na idadi tanbe bu ten ki ta faze bu familia so Yeah. bu ta kaba Depois ten de outra fidju responsabilidade. otus Yeah. kuzas ki ta ba ta bai nton N ta pensa senpri a longu prazu nton Bo é bu kuzas stilu, bu stilu é más N ta toka tipo más kuzas ki afro ten house, afro. house N gosta más di underground ainda N ka konsigi txiga na kel pamo nos komunidadi underground nos nu gosta más di mainstream sa ntende Yeah, yeah, yeah. di kuzas más más txan fla más badaladu ku ku ami N gosta di kuzas más underground ku más melodia ku sa ntende ku otus ku otus direson ainda N ka konsigi txiga la konpletamenti dja ten kaus ki N ta bai ki N ta konsigi toka kel stilu ki N ki N kre pasa memu na Kau Verdi N kumesa ten tipu senpri N ta tenta metel 15 Pa ba ta abitua 15 pesoas. 30 pur sentu di nha seti Bo senpri N ta kre mostra-s un bokadinhu, ya, nhos gosta di kel-li, ma ta izisti kel-li tanbe. Ya, ya. Nton, N ta ba ta tenta senpri ba ta mostra-s te ki txiga kel dia ki ki N ta pasa más pa kel ladu underground. Pamodi, ma fla, N ten monti ténpu ta toka mainstream, tipu kel main múzika, txeu N fla, Ki tudu algen afro dja house, kel konxe. komersial. Kel Exatamente, tudu komersial. algen dja konxe. Nton, N kre senpri un, antis di N kumesaba, tipu, ta ta dja ta entra na merkadu senpri N gosta di kel más underground i kel gostu ka móre sabe i kel ki ki N ta xinti ki ta faze más parti di mi. Nos ténpu Hebraico Plus Pro Max Agora é ka Plus, agora é Pro Max. Gosta de Pro Max, gosta de Hebraico Pro Max. Bu ten un perkursu inkrível, acho ki Provavelmenti ten txeu DJ, sertamenti ta atrai DJ, novus DJs ki sa ta kumesa ta ten interesi na obi kel kuza li. Kuse ki bu gostaba di flaba li antis di nu termina pa pesoas ki sa ta odja? Oh, kuse ki N ta fla, pa ka ten presa ku nada, akredita na bu pesoa, ser filis ku bu pesoa, pamo é di la ki tudu ta kumesa. Si bu sta konfianti na bu pesoa, bu é filis ku bu pesoa, bu ta Bu ten un inerjia, sim, bu ten ki ta kria un inerjia i tudu kel-la ta liga-u na otus kuzas. Ka bu fadiga. I nhos obi múzika. Yeah. Múzika é terapêutiku, yeah. Nhos obi múzika, nhos obi nha set. Yeah. I undi ki es pode atxa? SoundCloud, YouTube, tudu kuza. Nhos obi di meu, nhos obi di tudu otus DJ Kau Verdi. Nu puxa un bokadinhu di kel ária li. Nhos, nu puxa, si nu djunta mon li, djunta mon la, Yeah. nu ta ser grandi. Pamodi kauverdianu na tudu parti di mundu ten. Exatamente. Ma ka so DJ, na tudu ária di arti, si bu puder. Oia show di Carlos, meu mas Carlos ten show, bai. Yeah, ta Si bu pode ka bai, fixe. si bu ta pode kunpra bilheti, kunpra bilheti. Ka meste bu Nhos ka bai di li un Kunpra anu, bilheti, N bu ta oferese un dizisti. amigu. Ó ki N ba trabadja na kuza ki N ka ta ten ténpu pa N faze vídiu pa nho, nhos ta fla, Carlos, bu ka sa Kel é un faze kuza live ki, más. kel é un kuza ki é Mo sénpri ki N bon. ta faze live, minis? Bu ten ki ta faze, apoia, ne? Yeah. Pamo Não, e ta faze e ta faze, diferença. e ta faze diferença. A E mi ta às vezes, por exemplo, da fogo, N ta faze-l sen komunika. Ten uns amigus di meu ki N ten, sa faze ses show, mesmu ki N ka ta pode bai, N ta kunpra bilheti. Bu ta kunpra bilheti sen bai? Ah, bo kela, kela, normalmenti Pamo, pessoas só ó ki se odja a mi, ta algen ta foi show ta fla, pora yo, a bo mi nha ta bro, tra, arranja-m 5 a mi ta bilheti. trabalha na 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 kel área li N sabe mo ki ta kusta só se bu faze bu própi eventu, Yeah. entende? A missa Nton, comercial gosta ta N faze sabe mo ki shows, ta kusta N sa bu bu organiza na kuza bu Lisboa, na Londres, Yeah. Mi txeu na Ilha do Sal e Yeah. é medu pa caraças. Yeah. E Pô, ta e da um un medu pamodi di ah, algen ta liga-u ta fla, yo, bilheti ka sa ta sai, nanana, i bo ta fla si, kuzê ki N ta faze? Às vezes própi, há dias própi N sta kuazi tipo, N ta fla, será ki N faze skolha serta? Bu ta kumesa ta kistiona tudu kuza, ta fla, é, é, é um kuza txeu difísil, yo. Pô, pô, dipôs go bu ta fla si, ok, ami dja N sta li, Gosi úniku kaminhu é pa frenti é pa N da o másimu pa N oia si N ta leba o másimu di pesoas pusível ma é un ária konplikadu yo é un ária konplikadu pamodi bu ka sabe nunka mo ki sta ben ser bu sta sénpri ta pusta Bu y ta pasa dia sen durmi só si inda bu ten ki ta pripara bu show bu ten ki ta pripara pripara tudu show kuza pripara pripara organizason viajen viajen tudu tudu kuza inton é ka fásil só si yeah é pa ka fla pur isu ki pesoas mi pa ba sénpri paga ki N 500 konsigi skuru pa bai N ta bai só si bu bu sforsa pa oferese-m ô N fla-u, si N ka konsigi kunpra, ki N bai ku Má si N bai na porta, só si akredita ma mi sa ta bai priparadu pa kunpra bu bilheti. Yeah, na, é un Inta, bon, yeah. E pa é un mos, bon, yeah. é un bon Nos, kuza si pa nu ta nos, ta apoia nos ki kunpanheru. ten Ami ki nha ta nha apoia, irmon, só pur izénplu, ten restauranti. Sénpri ki N bai la, N ka ta, e kustuma na inísiu e ta fla pa N paga, N fika ta rikuza ti ki gosi e ka sa ta kuza más. N ta bai, N ta kume, N ta manda-l dinheru pa N bai. Yeah, Você e entende? sim, bu sa ta Pamodi apoia. nos nu ta apoia kunpanheru. E si, si mi N ka apoia kunpanheru, sénpri ki N bai la N kume di grasa, N leba un amigu N kume di grasa, tipo, Yeah, bu você ka sa ta entende? apoia-l, sim, Yeah. yeah. Nu ten ki ta muda kel. Kel mindset. Yeah, e, e aquilo é que é forma de apoio. Não, chama apoiou, bo bo nha brother, não sabe sábado aquele mural, arranjar no bilhete. Não. É normal um ofereceu um, mas imagina, bilhete. Eu sei um grupo de cinco. Yeah. Então ofereceu um, dois, mas compra três. Exato. Ou se não, tinha ofereceu a boa, mas os amigos te compra. Yeah. Nunca podia bem, me deu cinco bilhetes. E que ela e, e ó que vou fazer um bom evento que vou conseguir ganhar alguma coisa tá falou ok tem tempo para não preocupa mas você trabalha de outro trabalho para focar na, na minha arte para não ainda melhor ainda você entende Eu escreve mais na, na área na minha área escreve mais e produz mais vídeos e faz vídeos e produz sketches filmes ou whatever Mas você sempre tem melhora você entende Buta dura tá dando na net buta dura tá faz vídeos aqueles vídeos que tá fazendo ah, põe na net buta gasta dinheiro que eu faz lá tem que tá comprar material bu tem que tá comprar yeah. aqueles trajes que bu ta usa A bola tá news por exemplo que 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 faz teve 12 dias até edita 12 dias tipo assim em termos de de para depois bem tonda pega tonda faz aquilo ali vai ouvir aquele coisa ali vou ter que ter pesquisa põe a coisa que você tá passa no momento coisa que o pode usa sem ofende pessoas na, na coisa sei lá se alguém caro dando filho de um senhor e senhora se na telejornal tá fala nunca sabe pega naquele coisa tem que botar escolhe coisas que te dá para brincar com ele você entende então tudo que ele, é ele tem pesquisa e tem coisas de tem, tem que ter um bom computador tem que ter yeah, eu, foi investimento é, tudo investimento, investimento, entende? Só aquele computador é 4 mil euros. 3.800 euros. Imagina, show, 380 conto. Depois, yeah, é, é, é tudo dinheiro tempo, que fazer tempo. coisa. Depois é um dinheiro que só pula, mas só não estou a fazer. Mas lá está, é coisas que nunca te pensa duas vezes. Yeah. Nunca pensa duas vezes. Faz assim, ah, É coisa que da pensa gosta, só na ali que coisa ainda que falou. está a fazer com aquele coisa que entende. Yeah. E realmente botou a diferença. Para lá está a news há 6 anos, 7 anos, então começa a fazer Quanto tipo, tempo na que tu dá para 2017. renderiza? Para Yeah. renderiza, quanto tempo? Não, que tá fazer, mano. Mim tá fazer, mas no fundo verde. Jornal era no fundo verde, mas que tá fundo verde, que tá conseguiu matar. Para morrer, não só tipo iluminação que é que Yeah. yeah. fundo verde, tem que ter no fundo uniforme, tem que ter luz direto e tem que ter conhecimento para fazer aquele Yeah. fundo verde para tratar aquelas coisas. Então, que conseguia trava, ou que entrava, tá ficava tipo muita coisa, ficava verde de baixo, assim que conseguia trava, job na YouTube que consegui, me caga, fica a fazer jornal no fundo verde. Hoje então é a diferença de Latada News de hoje, então é Latada News que ele bem da falei, que é Latada News de hoje, é Latada News que está na televisão na boa. Para de qualidade, mesmo o ministro na comentário tá falando, Carlos, porra, que coisa ali tem qualidade, mas Você vai televisão, é um hein? processo. Então, já já você vai televisão. Latada Televisão da Cabo Verde. Televisão, Latada News da televisão tá na merda, eu. Carlos, sim que estava a televisão. Latada News, Cabo Verde ainda estou tá posta num coisa Acredito. com Latada News. Boa. Para de Latada News é sem filtro, é sem filtro no sentido de que, por exemplo, Mas pode fazer latada news adaptado à televisão. não, nunca pude fazer. Nunca A essência de Latada News é goza com coisas que tá passa Não. no dia a dia, Sim. na, que, ou que tá saindo na notícia, ou que já redes sociais já viraliza e, e, e diz Mas que tem uma indiscriminado. maneira, que tem uma maneira de fazer, fazer, sem perder aquela essência lá, mas com menos. Então o filtra no geral, você entende? Mas filtra. Ele é que tem, ele é que tem um coisa, ele já por exemplo, é por exemplo, filtrado. uma, uma, uma músicas. Tem tinha músicas que até dá para passar na televisão. Ah, ok. Não, Ao que naquele te chega, ao que te chega naquele A parte. mim nem naquela, é que naquela que não se fala, não. Se fala, tipo, na Cabo Verde, pessoas ainda podem achar, mas. E que ela, alguém pode falar, mas não, ah, é, é, tá acontece que. Se me fosse um piada agora, um, por exemplo, sei lá, um dono de uma empresa, tipo, sei lá, apanhado, tá, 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 tá gasta dinheiro num X lugar. Que quer dinheiro era de empresa e, e essa tá gastar dinheiro, aquela coisa da polêmica, ministro fica tá comentando nas redes sociais, naquele engraçado, me pode fazer. Mas aquele Cabo Verde é tão pequeno que pessoas tá falando com ele diretamente. Carlos, eu vou, vou, qual é? Pô, agora eu vou pôr na coisa, vou. Yeah. Depois, assim, você entende? Ok, é aquele ok, coisa lá você que é um entende, bocadinho você entende, lixado você para entende, morrer. né? Não, é coisas que Ou para ser realmente- independente, por isso Sim. que às vezes tinha coisas na Cabo Verde, se vou independente, sou independente que eu estou a fazer, para morrer. Yeah. Enquanto estou em produção Eu de, gosto em de conversa- televisão, Uhum. está a fazer uma coisa de que ela bah, critica coisas que te passa, nem é que coisa que você inventa, não. É coisas que te acontecem no dia a dia, ou que já, já, um, um homem no parlamento já manda boca de coba, ou senhora de, de aquele que ela INPS já gasta X dinheiro naquele, ou Mas se tem uma senhor coisa, gente de a banco você- já aumentar o salário e não se está fazer piada, não nunca Mas- se está julga, não, não Mas se fazer imagina, piada. Que se aquele Você entende? coisa, pô, a bom, a você foi, você foi piada com aquilo, mas a você, a ele, que ele coisa chega na boa. É pamo e ten un repercussão grandi. Não, dja sai, é tudo Então, ku kuzas ki então, dja é sai. kuzas ki dja sai. Então mi ta atxa mulher, dja ka é, é ka bo ki sa ta trazel. Percebe? Bo bu sa ta panha ku un kuza ki é ten repercussão na sociedade, abo bu sa ta dal un parti, bu sa ta mudal pa un parti di Não, você tá de comenta, distração, você tá- de yeah, comenta, e que de tem nada arranja melhor um do que graça, isso, você. de, de leva a vida tipo, Yeah, com mais leveza. leve, mais leve, Então, yeah, yeah, yeah. não tá achando, naquela ótica ali, é, tá bem sim. Yeah. Como um coisa, mim minga só te entende no início, mim pensa, mo, tipo, que as coisas estão acontecem, vou o primeiro a saber, ou alguma coisa assim, vou também expor. Mas vou porque Não, você tá não, expõe. não, não, não. É uma coisa que está com repercussão E nem- bom flow. e, aliás, a e- boa você está transformando numa coisa engraçada. Naquele Tá sentido tipo- lá até tem filtro, pessoal. Até Tá tem tipo- filtro para tá morir tipo- que tá. Então hoje a coisas que tá passando, tá bajobi, então então é se é possível fazer piada. Yeah. É, realmente então pensa tio naquelas coisas lá e coisas que tipo que é par, por exemplo, senhor na Latara News houve eh, aqueles casos de beijo, né? aquelas coisas de redes sociais, mas houve senhor, sei lá, na Ilha de São Vicente que vai entrar na cadeia com droga para morrer vira-se difícil ali fora. Aquilo é que foi ele que falou, tipo, houve um segmento de jornalista falou, eu um acho aquela coisa tão engraçado, aquele segmento que jornalista Jornalista fala, fala, yeah. só em si já é piada. Para morrer, ele fala, jornalista identifica-se como eh, advogado, senhor identifica-se como advogado, eh, foi eh, detido na eh, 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 prisão na de São Vicente, para morrer tenta entra com droga e ele fala, mas scanner estava estragado, scanner que funciona e depois é apanharam com droga, e depois quando apanharam ele fala, vira-se difícil, e depois ele fala, me que a primeira vez que estava com ele, mas tem muito rapaz que te lembra. Vou dizer, só aquele discurso lá já é engraçado, Yeah, você yeah, entende? yeah, Para o momento pensa logo num, ainda pensa Não, logo não, naquele claro, eu entendo. sketch, ainda, ainda vê, que ela tá dando um vídeo, você entende? Sim, Então, sim. é naquela Não, você perspectiva tá lá. entendi- você tá entendendo Nunca aquela- que não aquela usa ótica que Você para. tá falando de televisão, yeah, pô, mas nosso meio é curto, não tem um meio super pequeno. Mas a pessoa está olhando como um ataque. Yeah, se É ele como- provável, se cada consigo, se possivelmente calhar é estou que tá- olhando como ataque. tá depende, yeah. Pode ser na minha cabeça, mas tá chama dificilmente. Uma coisa que acho que podia Latar funcionar, news. mas mal bufle, e tem Não, mas esses, e tem esses imagina. pós, esses contra, tudo coisa te depende. Imagina, tem tio coisas que E- te acontecem, por exemplo, moda de género Latada News, que te acontece tipo Colbert na América, tipo Daily Show, que te acontece The Tonight Show, que está a fazer sátira de tudo coisa. Na Brasília está a fazer Não, na sátira. Brasília coisa que mais botou é que as lá, só Sim, sei. mas, Coisa eh, que está nível normal. É. Mas, ou seja, botou aí para a televisão de cá e falou, para morte. Yeah. Para morte que é que pode ter um coisas de que lá, você entende? Tipo, se pessoas gostam, me põe na YouTube, tem 30 mil, 30, tem 30 mil e tal views, tipo, na 3 dias, 4 dias, você entende? Dá de bom. Yeah. Poxa, mano. Não, aquela que você falou. Não, às Não, vezes. esse, mano, a hora que coisas que Ah, te tem obrigado. que te dá o. Mano, Não, que- a mim, que nunca coisa tá nice. lembrando nem nunca tá achando nem Mano, coisa então, de celebra. Cria o canal online, só se. Não, já está pondo na Ah, Carlos YouTube. TV. Não, em termos de pessoas. Oh, uma casa, pessoas uma todas. casa de fazer de ser, casa TV que hoje rapaz, ele começa a também pouco a pouco ele, hoje em dia. Ah, para criar mesmo estação. Não, o Tata começa no YouTube, não gastei Twitch, que essas coisas assim, direto, você entende? Ele arranja. Hoje tem muita plataforma que Não, pode mais, fa- mais que pode- democrático é YouTube. Você Não, consegue, pode fazer, tipo, pode, pode, mas aquilo que você falou, pode fazer diretos. Em vez de aquele programa se te ser passado, bota, bota, bota guarda, você entende? Boca tem uma maneira que bota, bota uma maneira que pode passar como um live. Ah, sim. Bota botar passar grava- como é um, tipo não, bota fazer gravado, tudo, bota, eh, bota fazer como um live. live on tape. Bota fazer um live on tape, bota Yeah. põe aquela parte lá te dá monetização. Então você tá passa um live. Depois, bota carrega algo. Você entende? Yeah. Como um vídeo. Sim, aquela é de ouvir formas. É uma de- maneira que bota ficar, eu, tal hora tem um Latara News, tudo. Exato. Da China, tal é aquele live. Não, e Latara Bota- News é uma coisa que Agora não- depois, quem que consegue olha naquele Latara, que consegue olhar Latara News naquela hora, tem que, ele também é repetição. Tava olhando no YouTube. Ele também olha no YouTube. Não, mas vou poder fazer live mesmo no YouTube ou pode fazer live na outra plataforma, mas se calhar para Cabo Verde, como nossa comunidade, para ficar mais fácil, se calhar YouTube. é YouTube. Yeah. Mas depois tem uma coisa, a boa, se você nunca sabe, se tem uns canais tipo, tem Twitch, tem aquele outro que é Kik, sabe? É, é tudo plataformas que nós nunca te liga, nós cabo-verdiano nunca te liga para isso, mas é plataformas que te dão para botar o próprio canal. Não Sim, mas a gente televisão. tem um conta. Sabe? Que bota, então, Tudo que as coisas bota, lançam bota, pesquisa. bota, bota ser o primeiro cabo-verdiano a ter uma estrutura ali que Ah, lá. porque ele- E depois te monetiza e mesmo que se bobo tiver uma repercussão grande, o pessoal te começa a subscrever na boa página. Entende? Es ta fika ta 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 donate algun kuza asin pa bu prugrama, bu prugrama ta ta kria, é más entretenimentu pa pesoal, é pa ka so pa gentis grandi, é pa fidju, entende? Imajina mi sa ten ki meste faze almosu, kuza, N ta poi nha fidju ta Carlos TV, entende? I tudu na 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 Twitch ou na ki, i di kes plataforma la, si bo bu tiver. Un bom número, un bom número yeah. txeu, es mesmo ta da outros condições. Não, mesmo aquele, aquele coisas que... Ka bu espera pa televisão não. Não, aquela que você falou, é, nunca, lá, nunca ta investiva naquelas coisas ali sem esperar. Por exemplo, bu ta tem uma ideia, bu ta fala, porra, gostava de ter um programa de televisão de fala com pessoas incrível de aquela forma ali, para ter que bu chega lá. Mas aquela coisas que tinha ali, tinha um ATM, Black Magic, é pa, é, é pa aquela, você ta pensava na streaming, pa coisas de... Naquele, Tipo, tipo, bem por alto, ma mi n'ta acompanha txeu di kes kuzas la também. Tipo, Sim, kuzas eu ki não mi tenho- n'gosta, n'ka a ta mim faze, gosta- ma é kuzas ki a mi mim ta gosta di acompanha. kela, n gosta di profissionaliza na kes kuzas ki n ta N ta faze atxa e midjor leba e kaminhu pa bo. puxa-l un bokadinhu más. Yeah. Mesmu ki oji em dia bu sabe, ok, ten sertus árias tradisional ki es ka ki é más difísil entrada, mas un kuza di oji é más dimokrátiku du ki nunka, bu kria bu própriu kontiúdu i bu bu djobe pa bu vira pa pesoas ki ta sigi bus kontiúdus pa es djuda-u kria kel kuza kada bês más grandi. Mesmu tipu mesmu nun Patreon ô ô na kuza di di subskrison online, pesoas ta fla, Carlos, mi éra pusível N paga tipu 3 euro pa mês Pa N odja Latada News tudu simana. Bu sa intende? Ou, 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 ou tipo, ya, 3 euro. Imajina bu ten 100, 200, 300 algen ki sa ta paga pa odja Latada News tudu simana. Ya, 2, imajina Ta sai 2, tipo 3 euro, ora ku djunta-l na, na txeu, Ya, bu sa bu intende? ta, bu sa ta konsigi, Bu bu sa ta strutura ta konsi muda. Ya, bu tene tenpu pa faze kel kuza pa Lá sta, Latada News foi 2 dia pa N faze. Mas N ta da-m entuziasmu, mas kel entuziasmu, kela ki N ta txeka na txeu Pesoas i un kuza ki N sta ta luta pa N ka perde-l pamodi é txeu difísil. Pamodi é txeu difísil pamodi bo bu meste sustenta, bu ten fidju, bu ten família. Dipôs ta txega un momentu entuziasmu ta kumesa ta ba ta branda, ta fla é ka prioridadi gósi N sta ta skrebe latada news, ta poi denti, ta faze vídiu di dexu pamodi N sta na bakandesa enkuantu N tene konta pa N paga. Bu sta ntende? Nton é kel kuza la ki bu ta odja txeu kriativus ta dizaparese pamodi kel. Merkadu ou falta di apoiu ou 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 tipo forma di faze kel kuza resulta ou pessoas mesmo não sei é é um kuza ki Yeah. yeah, Não, é mas é ta é atxa txeu si bu pensa na kel ladu la di kria un kuza online, bu sa ntende? Bu ta ben txiga, bu ta konsigi, ou N ta atxa, N ta konpanhau so si N ta oia kantu algen ki ses vida, ses dia ta muda pamo un ora ta sisti Carlos, bu sa ntende? Ami as vezes N ka ta konsigi kunpanha txeu, ma txeu N ta oia tudu kes kuzas ki ta faze live i dipôs númerus ki bo bu ta ten é pusível bu monetiza-l sós. N ta atxa só ki é un é un kaminhu más difísil. Pamodi bu sta ser primeru. Ma bu sta ser primeru, bu sta ser primeru, ma N ta kridita bo sendu primeru. Bu ta muda kel game. Nah, mi nsa sem medo. Até na stand up nsa ta organiza kuzas nta shows. Bu ta muda kel game. Mais di 8 shows gosi, bu ka sabi si ta pega, mas nsa sem medo. Kandu bu kumesa tu era poku. Bu ta lembra kel show ku ba daba na warehouse la sos. Ya, ya, ya. Kantu tempu ki ka tinha un show asi na Cabo Verde si pa ma pu bai algen sta bai. Muita algen sos. Txeu algen ta bai. Sos nta fla, mi nunka maior repercussão. Di un show di komédia, asin ku stand-up comedy si pa ten un repercussão ki No, kel ami mi sa li ki ta kel di bo tivi. N sa li ta kuza ma ami é gratu I pa gentis tudu. sai, mo ki gentis sai Yeah, só sai di yeah. la. Bu ta fla, pô, N gasta nha dinheru ben gastadu gosi. No, N ta rekonhese kela. É ka gasta, txeu nu ka ta uza kel palavra gasta, N invisti nha dinheru na bon kuza. Bu sabe, en vez di N ba toma dos serveja li asin, N ben. N ben ri duranti un óra, un óra i meia. Un óra, Yeah. bu vida, tipu, bu bu dia ta muda sô. Pamodi bu sta ntende kel óra la bu disliga di un monti prubléma, bu bu kuza i dipôs bu ta sai di la tanbê bu ta prende sénpri algun kuza. Bu sta ntende? Ma N ta atxa ben, ka akredita. Nah, N sta N sta li, dja N akredita dja, dja N larga trabadju pur kauza disu. Por isu mesmu, nhos apoia Carlos. Por isu. Nau, N sta li, N sta li ta trabadja pa nhos. Hebraico, kel-li é últimu pergunta. Ki N ta foi senpri, i é un pergunta klixê, mas é un pergunta ki N ta foi senpri, pur isu bo ka pode skapa. Bo é filís? I pamodi? Si sin ô nau? Ami, ami é filís sin, sósi. Ami Bo é é un ómi filís pamodi filís? N ten un, sin. Primeru N ta mensiona senpri, N ten un seiu familiar fora di sériu. Es ki é bu bazi? Nha bazi. N ten un bazi fora di sériu. E curiosamente no começo aquele conversa ali, bu fala de uma forma logo já emocional sobre bu família, bu mãe, bus irmãs, bus irmãos. E na termina bu sta ta volta sempre para esse. Yeah. Esse, é que, esse é que é base de tudo, só, de tudo coisa que ainda faz em, em minha família. E a hora que falou minha família, às vezes, pode ser que só aquela família de sangue, sabe? Como tem alguém que tá, por exemplo, rapaz, se sabor, se incluído ali, esse rapaz que trabalha comigo está incluído também. Algumas pessoas que ainda conhecem também que não tem um. Nem para às vezes botar conche, mas a família que só aquele que é de sangue, nem? Yeah. E que é alguém que conche na vida que sabe? Tá fica para sempre. Então, dá aquele que só só focar, gosto, só família. Eu, você na bom caminho. Obrigado pelo convite, então desejo sucesso. Eu sabia que qualquer coisa que o Messi de mim. Vou pôr isso mesmo. Se eu quiser contratar um como o técnico, não, não fala, não fala, não fala. É um gajo de negócio. Já dando duas dicas. Eu mudando duas coisas ali. Yeah, já mudando duas coisas ali na podcast que enfim, no início que estava que bem muda só com cabeça na parede e já vem resolvendo. Muda não, resolve. É muito mais profundo. Então é isso, mano. Obrigado por esse momento. Tá para checar como tem coração no lugar certo para de formas que você fala e de uma forma tão altruísta e nesse lugar pena chão e trabalhador e de condição que você tem para você se calhar mais sei lá, egoísta ou narcisista de certa forma, ou deixa que cima tá falar coisa subiu cabeça, é uma coisa fixe, é uma coisa fixe e ter apoio é um caminho que pode levar mesmo para lugares muito bonitos e está para que está para frente. Não, só, só esse mundo está a trazer um mundo de coisa, mas onde de onde que vem. Nunca que por esquecer. Que por esquecer só. Shout out para São Nicolau. Shout out para São Nicolau. Meninos, é isso. Hebraico na casa. Papito. Papito Sali, muito obrigado por você estar ali. Já não sabem, eu sigo Hebraico nas redes sociais, é DJ Hebraico, né? YouTube também, nós checa 7, nós ouve 7 e nós seguir nas redes sociais. Tem um evento, nós vai checa, nós vai para nós se divertir sempre, certeza. E é isso. Tem que ter bom, tem que ter bom. Por mais que você não goste, eu tenho Mas então fala. Tem que ter. Gosto, gosto que me difícil com o relevante. Tem bom, tem bom, não Aí já, moça, mesmo. Então, tá bem comigo piano. Sim. Yeah. E eu estou combinado. Eu. Yeah. Meninos, próxima segunda-feira tem mais um converso. Nos, nos bem, nos subscreve e nos siga na tua plataforma, ok? Mais um beijo, eu. Thank you. Yeah, obrigado. Foi fixe. Tá feito. Desliga a cena. Fica a gravar. Fica a gravar, já, meu.